Эһиэхэ анаан эрдэһиттэр! Өссө биир ити сайыҥҥы сарсыарда үүннэ Саха сирэ тур уһугун биһигини кытары бииргэ буол диэн бука барыгытын ыҥырабыт. Үтүө хастарынан болохтон күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит бу кэмҥэ бэс ыйын иккис күнүн хастардатын эрдэһиттэр Гея Буртахова уонна Михаил Сергеев бу үтүө хастарданы эһигини истээччилэрбитин, көрөөччүлэрбитин кытта көрсөбүт. Ото бүгүн күнү доҕоттор бэс ыйын иккис күнэ туох күнэ диир эбит буоллаххытына бүгүн сөпкө аһыыр күн эбит. Сэп ол курдук буоллаҕына билигин араас киһини умсугутар араас астар бааллар дии. Бу суши буоллун, пицца буоллун, оннооҕор дьон ахта-ахталар доширак таһыан ылыахтарын сөп. Туох кистэлэ кэлэй Кока-Коланы тыбыс-тымныыга билигин ити күннэргэ иһэр дьон эмиэ бааллар. Онон бу астартан эһиги олоххут тухары дьиҥэр аккаастаныахтааххыт этэ даҕаны. Оттон бүгүҥҥү күҥҥэ сөпкө аһыыр күҥҥэ олох туттан аскытын көрүнэ сылдьыҥ диэн ыҥырабыт. Оннук аһа аккаастаныахтаахпыт этэ да, оттон иһин биир хадара минниэн ордук иһин биир хиир курдукпут. Маныхаттан дьэ хас биирдии үүнэр күҥҥэ биһиги оттон иҥэмтиэлээх аһы аһыахайын диэн истээччилэбитин көрөөччүлэбитин Киһи доруобуйата барыта туга аһыыргыттан тутулуктаах диэн мээнэҕэ эппэттэр. Санатабыт ото бүгүн номнуо бэс ыйын иккис күнэ, нэдиэлэбит күнэ оптуорньук уонна бүгүҥҥү күҥҥэ дьэ туох онуннаахпытый? Ону эһиэхэ тириэрдэбит. Дойду төрүт сокуонугар улартыылары киллэрэр Куоластааһын от ый маныа күнүгэр буолуоҕа тустаах ыйаахха күммэҕэһэ президент Владимир Путин илии баттаата. Бу күн дойду үрдүнэн өрөбүл күнүнэн биллэрилиннэ. Араас биричиинэнэн эрдэ куоластааччылар хайыы-үйэ бэс ыйын бэһис күнүттэн куоластаан саҕалыахтара. Маны тэҥэ Владимир Путин бары быыбардыыр участоктарга нэһилиэнньэ доруобуйатыгар куттал суоһаабат миэрэлэрин ыларга киин быыбардыыр хамыыһыйаҕа Роспотребнадзор уонна регионнар баһылыктарыгар сорудахтаата. Эрдэ дойду баһылыга куоластааһыҥҥа электроннай ньыманы эмиэ туһанар быраабы биэрэр ыйаахха илии баттаабыта. Үстэриттэн 16-ларыгар диэри саастаах оҕолорго Владимир Путин киллэрбит 10 тыһыынча солкуобай көмө харчытын Саха сирин ыаллара номнуо ылан эрэллэр. Биэнсийэ пуондатын дааннайынан Саха сиригэр 180 тыһыынча кэриҥэ дьиэ кэргэн 10 тыһыынча солкуобай босуобуйаны ылыахтарын сөп. Маны таһынан үс сааһыгар диэри саастаах ийэ хапытаалыналар оҕолорго 5 тыһыынча солкуобай көмөҕө сайаапканы алтынньы маҥнайгы күнүгэр диэри туталлар. Сайабылыанньалары Госуслуги портал нөҥүө биэриэххэ сөп. Саха сиригэр эбии 112 киһи коронавируска суруллубута билиннэ. Бу туһунан Ил Дархан Айсен Николаев брифингэр иһитиннэрдэ. Ол курдук 95 киһи Дьокуускайга, аҕыс киһи Алдаҥҥа, үс киһи Хаҥаласка, икки киһи Мииринэйгэ, биирдии киһи Нерюнгригэ, Тааттаҕа, Чурапчыга, Мэҥэ Хаҥаласка ыалдьыбыттар. Саха сиригэр уопсайа быары бэлиэтиниэҕиттэн 2004 киһи ыалдьыбытыттан 841 киһи үтүөрдэ. Салгыы баран иһэбит. Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысхатынан өрүһү туоруур паромнар уонна да атын устар ааллар санитарнай күн чэрчитинэн дезинфекцияны аастылар. Бу туһунан Саха Республикатын транспорын уонна суол хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Паромнарга дезинфекция күн аайы кэриэтэ оҥоһуллар да буоллар, ыам ыйын 29 31 күннэригэр ыытыллыбыт күргүөмнээх санитарнай үлэ күннэригэр устар ааллар хаһаайыттара бары тахсан ыраастааһын үлэтигэр кыттыспыттар. Чайыҥдатааҕы ньиэп-гаас хостуур сиргэ муус устар 17 күнүгэр киирбит харантыын эрэһиимэ тохтоото. Бу туһунан ыйаахха Ил Дархан Айсен Николаев илии баттаата. Эрдэ Чайыҥдаҕа 34 баахтабай бөһүөлэк баар сиригэр харантыын тохтообута, оттон быһырыыга госпиталь уонна изолятор баар ВЗИС 72 СтройтрансНефтегаз уонна ВЗИС опорная база Газпром добыча ноябрьск участоктарга эрэһиим тохтоото. Онон Чайындаҕа барытыгар харантыын бүттэ. Эпидемия утары үлэлэр медицинскэй көмө кэнниттэн билигин Чайындаҕа балаһыанньа тэҥҥэ буолла, баахтанан үлэлиир 10 тыһыынча киһиттэн 8 тыһыынча киһитин мантан таһаарбыттара. Уопсайа 11 тыһыынчаттан тахса гектардаах түөрт ойуур баһаара Саха сирин оройуоннарыгар баар. Бу туһунан ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтин пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Хонтуруолланар сиргэ суукка иһигэр баһаар иэнэ 207 гектарынан элбээбит. Баһаары умуруорууга 34 киһи уонна биир техника үлэлиир. Баһаар сезона саҕаланыаҕыттан 65 ойуур баһаара тура сылдьыбыта. Сууккаҕа биир баһаары умуруордулар. Нэһилиэнньэлээх пууннарга куттал суоһаабат. Эһиги сонуннары иһиттигэр болҕомтоҕут иһин махтанабыт. Саха сиригэр халлаан туруга. Саха сиринэ күн-дьыл кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга Бэрдьигэстээххэ 2 градус тымныы, Намҥа 6, Покровскайга 4 градус. Илин эҥэр улуустарыгар Аммаҕа 3, Бороҕоҥҥо, Уус Майаҕа 6, Майаҕа, Кириэс Халдьаайыга 7, Чурапчыга, Ытык Күөлгэ 8 градус. Соҕуруу Алдаҥҥа, Нерюнгрига 2, Бүлүүһүнньүнэн Бүлүүгэ 11, Үөһээ Бүлүүгэ 9, Ньурбаҕа 3, Сунтаарга 4 градус сылаас. Өлөн тардыытынан Эдьигээҥҥэ 8, Сангаарга 10, Арҕаа Миирнэйгэ 6, Ленскэйгэ 8, Өлүөхүмэҕэ 6 градус. Халыман дигэр уустарыгар Зырянкаҕа, Чокурдаахха 10, Орто Халымаҕа 7, Черскэйгэ, Белай Гораҕа 12, Уус Ньараҕа 2, Хонууга 4 градус. Дьааҥы улуустарыгар Баатаҕайга 4, Баатаҕа Лытыгар 6, Депутатскайга 9 градус. Хотугуларга Өлөөҥҥө 10 градус сылаас, Сааскылаахха 2 градус тымныы, Тиксиигэ 1 градус сылаас. Дьокуускай куоракка салгын температурата билиҥҥи туругунан 9 градус сылаас, салгын баттааһына 747 миллиметргэ тэҥ, соҕуруулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 1 метр түргэннээх тыаллаах. Бүгүн күнүстүҥү түһэрэ күтүллүбэт, илинтэн сөкүүндэҕэ 3-8 метр түргэннээхтик тыалырыаҕа, күнүскү температура 21, 23 градус сылаас буолара сабаҕаланар. Тыы ити курдук оттон сылыйдар сылыйан иһэр, оттон бу айаннаан иһэмин истибитим тускул билгэтин, оннуттан дьэ кэлэр нэдиэлэттэн чахчы олох сайыҥҥылыы куйаас күннэргэ 30 градуска тиийэ итийиэ диэн эппитэ. Онтон бүгүн тускула эһиги хатылааһынын 12 чаас 35 мүнүүтэҕэ истиэххитин сөп буолар. Күндү биһиги истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит эһигини кытары биһиги өрүү аһаҕаспыт, эһиги бэйэҕит санааларгытын, илдьиттэргитин, Сарсыарда тураҥҥыт дьэ билигин тугунан дьарыктанаҕытый? Сарсыарда билигин үгүс дьон оттон үлэлээбэккэ дьиэлэригэр олорор буолуохтаахтар. Ону сарсыарда эрдэ турар биһиги көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит билигин тугунан дьарыктана сылдьаҕытый? Суруйуҥ 8 964 428 88 18 нүөмэргэ. Онуттан эрийэн кэлиэххитин сөп 32 11 66 32 00 66 нүөмэрдэргэ. Оннук. Оттон дьэ хас биирдии үүнэр күҥҥэ биһиги туох эрэ саҥа сыаллары-соруктары туруорабыт, онон хайаан даҕаны ситиһэргэ биһиги дьулуһуохтаахпыт. Онтон дьиэҕэ олоробут бата тугу ситиһиэхпит диилэр эрээр, тун дьиэ да ис-тас үлэтэ элбэх, онон маныаха оттон бүгүҥҥү тэһиэхэ барыгытыгар ситиһиилээх буоларыгар биһиги истээччилэрбитигэр, көрөөччүлэрбитигэр баҕарабыт. Оннук дьиэ үлэтэ хаһан да бүппэт. Онтон билигин биһиги күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит салгыы бу бу күн историяҕа рубрикаҕа киирэбит. Ол курдук оттон бүгүҥҥү чыыһыла ааспыт сылларга туох бэлиэ түгэннэри хаалларбыттарын билэбит. История биир күнэ. Ол курдук бүгүн биһиги дойдубутугар доруобуйаҕа туһалаах ас күнэ. Бэлиэтэнэр да. Онтон тыһыынча 851 сыллаахха Мэн штат бастакыннан бэйэтин сиригэр сухой сокуону киллэрбит эбит. 1856 сыллаахха бу күн Благовещенск куорат төрүттэммит. Онтон 1864 сыллаахха Москваҕа Россия үрдүнэн бастакы зоологическай сад тэриллибит. 1924 сыллаахха бэсиэн иккис күнүгэр Америка индейцтэрэ бары гражданство ылбыттар. 1955 сыллаахха Байконур космодром төрүттэммит. 1964 сыллаахха Волгоград собуотугар аан бастаан тимир көлө покрышкатын оҥорон таһаарбыттар. 1973 сыллаахха Амстердам киинигэр Ван Гог түмэлэ аһыллыбыт. 2004 сыллаахха бу күн Сочига Кинотавр 15 үбүлүөйдээх фестивал аһыллыбыт. Бүгүҥҥү күҥҥэ төрөөбүт күннээхтэр элбэх буолуохтааххыт. Эһигини бука бар биһиги радиобыт коллективын аатыттан истинник эҕэрдэлиибит уонна эһиги ханнык биллэр чулуу дьону кытар эһиги күн сирин көрбүккүтүй? 1704 сыллаахха граф, астролог, авантюрист Александро Калиостро. 1876 сыллаахха драматург Константин Триньев. Салгыы баран иһэбит 1904 сыллаахха харбааччы биэс төгүллээх олимпийскай чемпион 67 аан дойду рекордун олохтообут Джонни Вайсмюллер. 1932 сыллаахха ырыаһыт Болгария народнай артыыһа, билигин оттон аатырбыт эстрада ырыаһыта Филипп Киркоров аҕата Бедрос Киркоров. Салгыы 1951 сыллаахха гитарист, автор, продюсер Игорь Гаттаулин. 1983 сыллаахха артыыс Юлия Снегирь. Ону тэҥ оттон дьэ Саха сирин ылан көрөр эбит буоллахха, 1935 сыллаахха поэт, литератураны ырытааччы Николай Иванович Харитонов Чор бүгүн төрөөбүт күнэ. Дьэ ити курдук оттон бу күн историяны биһиги эһиэхэ анааммыт сырдаттыбыт чахчы даҕаны хас биирдии олорор олохпут история. Бу бүгүҥҥү күн эмиэ историяҕа киирэр. Онон ханнык баҕарар күн эһиги таах мээнэ халтайга тааран кэбиһимэҥ, киһи утуйаары сытан били саныыр батта. Бүгүн дьэ мин төһө туһалаах оҥордум, төһө наадалаах оҥордум диир онон онтон бүгүҥҥү күҥҥүт хас биирдигитигэр туох эрэ саҥа арыйыылары, саҥа саҕахтары аҕаллын диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит. Оннуттан бүгүн биһиги этэн аһардыбыт дии. Туох диэтим? Этинэһэ туох дьэ бүгүн поэт, литератураны ырытааччы Николай Иванович Харитонов Чуор төрөөбүт күнэ. Биллэрин курдук кини үгүс хоһоонноро билигин ырыа буолан ылланаллар. Бүгүн сарсыарда биһиги эпиирбитигэр аҕатын туһунан ахтыыны кыыһа Күннэйэ Харитонова оҥоруоҕа. Кини биһини кытары устуудьуйабытын кытары быһа сибээскэ тахсар. Күннэйэ үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарда. Сарсыарданнан. Аха, дьэ күннэйэ оттон бүгүн Николай Иванович Харитонов чуор төрөөбүт күнэ диэтибит, онтон дьэ кини туһунан сиһилии биһиги республикабыт олохтоохторугар баһаалыста сырдатарыҥ буоллар. Хантан төрүттээҕий, тугунан дьарыктаммытай? Аха, үтүө сарсыарданнан. Онтон дьэ биһиги аҕабыт Харитонов Николай Иванович Николай Чуор Оттон айылҕа саамай тыллан, силигилээн турар кэмигэр, бэс ыйын иккис күнүгэр, 1935 сыллаахха, дьоттон олус кэрэ айылҕалаах Куочай диэн алааска Күөх Ньурбаҕа күн сирин көрбүтэ. Онтон буоллаҕына алта сааһыгар төгүрүк тулаайах хаалан Ньурбаҕа араҥастаах, араҥастаах детдомугар иитиллибитэ. Ол кэнниттэн Дьокуускай куоракка кэлэн педучилищеҕа үөрэххэ киирэн ситиһиилээхтик бүтэрэн, Онтон салгыытын Благовещенскайдааҕы пединститукка баран үөрэммитэ. Онтон ол кэннэ даҕаны кини бу Сэбиэскэй саҕана Ньурбатааҕы комсомол райкомун бастакы сэкирэтээринэн, ата обком партия тоһаҕана эмиэ үлэлээбитэ. Оттон уонна бу биһиги республикабытыгар бэһис үйэҕэ оттон кини киэҥник хаһыакка, телевидениеҕа, радиоҕа журналиһынан эмиэ үлэлээбитэ. Онтон уонна буоллаҕына 1960 сыллартан кини оттон поэзияҕа угуйуллан поэзиянан дьарыктанан киирэн барбыта. Оттон онно кини бары биир республикаҕа кини ордук поэт, суруйааччы курдук билэллэр. Онтон үрдүнэн кини өссө олус били сытыы тыллаах журналиһынан республикабыт араас экономическай буолун, социальнай буолун проблемаларын киэҥник сырдатар журналиһынан биллэр. Ол үрдүнэн кинээс публицист, онно лидер молодежного движения Хунтаар Ньурба улуустарыгар. Все, оттон Николай Иванович дьэ хас оҕолооҕуй? Бииргэ төрөөбүттэр хаскытый билигин? А, биһиги үһүөбүт, икки убайдаахпын. Аха. Оны то биһи бэҕэһээ Михаилын дьэ бу ырыалары иһиттибит сеп. Олус да элбэх бу кини тылларыгар ырыалар айыллыбыттар эбит, биллэр олох сахабыт эстрадатын сулустара бу элбэх ырыалар бартын толороллор эбит. Олордортон бу биирдэстэрин биһиги манна быһатардан истиэхпит этэ, онон бу ырыа историятыттан кыратык кэпсэтиэхпит этэ. Дьэрэ баһаалыста холбургуп буоллар Ньурба вальса диэн ааттаах ырыаны кыратык истэн ааһыахха. Бу Антон Иванов толоруутугар ырыа буолар. Арылыйа кытыстар, алай сарылмайда, ыччат көрдөх ырыта, ырах сиргэ дуорайда, Үчүгэйин көх сайын, дойдум мүттэх салгына, хатыннарын суугуна, хотун бүлүм долгуна. Махтал буоллун, Сээбдьэтэ бу Ньурба вальса диэн бу Николай Чор тылларыгар суруллубут ырыа буолар, оттон бу ырыа историятыттан билэр буолаайаҕынан кыыһа. Онтон ити Ньурба вальсыттан хаамай киэҥник республикаҕа биллибит ырыаннан буолара буолуо. Онтон мелодиятын Владимир Литвинов суруйбута. Антон мен Ньурба биллиилээх композитора. Аны оттон ол хаҕана били ыччаты эдэр ыччаты маннык түмэр ырыа диэн оннук наада буолла диэбиттэр. Ону буоллаҕына тунааҕа ол хоһоон суруйан баран ол Владимир Литвиновка эрийэн үчүгэй баайы мелодия суруйарыҥ буоллар диэн көрдөһөн кэнник наһаа үчүгэйгэ таххыбыт Ньурбалар билиҥээҥҥэ диэри гимн курдук ыллыы сылдьар ырыалара буолар. Отан ардыс Ньурбалар эрэ бутаҕа буолуоттан бу республика хайа баар мунньунугар эдэр ыччат дьэ бураны сөбүлээн толорор. Орох ыччаттар Ньурбаҕа сылдьыбатах да буоллахтарына итирэ туһунан итирэни бэккэ олох толороллор. Игорь Егоров эмиэ ырыата баар эбит баһаалыста мана холбуугут да ону Аасык хадара соһуйа истииппит. Ээ бу эрэ Эмиэ Николай Чоро хоһоонноругар эбит дуу диэмит. Бу Ньурбам кэрэ бу бу эмиэ барыта биһиги истээччилэрбитигэр санатар курдук этэбит бу эмиэ Николай Чуор тыллара буолар. Оны Варя Максима толоруутугар буоллун, өссө элбэх араас ырыаһыттар толорууларыгар олус элбэх бу биллэр ырыалары Николай Иванович Харитонов дьэ Чуор суруйбут эбит. Оннуттан түмүккэ туга этиэҥ этэй? Күннэй. Оттон быйыл аҕабыт, ото бүгүн аҕабыт төрөөбүт күнэ буоллаҕа дии. Аһаа, 85 сааһын туолуохтаах күн этэ. Онтон ол иһин түгэнинэн туһанаммыт бу 85 сылыгар аналлаах араас Ньурба улууһугар тэттик бу мероприятиелар ыытылла тураллар билиҥҥээҥҥэ диэри. Ол иһин түгэнинэн туһанан оттон бу Ньурба улууһун дьаһалтатыгар, культуратын департаменыгар, Ньурбабыт дьонугар барыларыгар инник аҕабыт аатын ааттата, инник аны сылдьаргытыгар улаханнык биһи дьиэ кэргэн ааттан улахан махталбытын тириэрдиэхпитин баҕарабыт. Сеп. Оттон уонна Оннуттан Саха сирин олохтоохторугар бука баргалыктыгар эҕэрдэ диэн тириэрдэр буолуохтаах онон Ньурба олохтоохторугар уонна эһиги дьиэ кэргэҥҥитигэр бүгүн эмиэттэн ураты күн буолар. Онон дьэһигини истинник эҕэрдэлиибит. Оннуттан көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри күннэри. Махтал. Махтал, көрсүөххэ диэри. Ити курдук күннэри Харитонова биһиэхэ аһаҕас эпииргэ таҕыста Николай Иванович Харитонов чуор төрөппүт кыыһа. Сеп ото биһиги салгыы эпиирбитин ыытан иһэбит. Билигин дьэ хас биирдии киһи уһуктан баран били көрдүүллэр динар. Хаһан дьэ бу сулустар кэпсииллэрин гороскоба ааҕаллар эбитэ буоллар бүгүн биһиэхэ тугу этэллэрий, дьиэбитигэр таах олоруохтаахпыт, ту тапталбытын көрсөбүт, ту хаччы өттүтүгэр хайдах буоларый диэн дьэ онон дьэ билигин гороскоп эһиэхэ Сулустар кэпсииллэр. Ол курдук сулустарбыт бүгүн биһиэхэ бэс ыйын иккис күнүгэр тугу бэлииллэри хой бэлиэттэн хаҕалыыбыт. Дьиэ кэргэҥҥин кытта сыһыаҥҥа тулуурдаах буол. Бу күннэргэ бэйэни сайыннарыынан дьарыктанарга табыгастаах кэм. Сытыы, булугас өйүн хайа баҕарар ыарахан балаһыанньаттан тахсаргар күүс-көмө буолуоҕа. Оҕустарга тугу этэллэрий бу күҥҥэ чугас дьоҥун кытта кэпсэтэргэр тылгын-өскүн көрүнэ сырыт дииллэр, тапталлааххын кытта сыһыаҥҥа тугу даҕаны улаханнык уларыта сатаама. Игирэлэр болҕойобут, үп-харчы боппуруоһа эһиэхэ тэҥҥэ. Бэйэҥ тускунан соччото суох сураҕы иһиттэххинэ, санаа түһүүтүгэр ылларыма, күн икки саҥарыгар соҕотохсуйууттан куотунарыҥ ордук буолуоҕа. Рактарга тугу этэллэрий, айар-тутар дьоҕурдаах буоллаххына ситиһии күүтэр. Саҥа ылсар дьыалаҕар тус бэйэҕэр эрэ эрэнэриҥ ордук, атын дьоҥҥо бэйэҕин тэҥнээмэ, кыайбаккын ылсыма. Хахайдар эппит тылгар төһө кыаларынан турарыҥ ордук буолуоҕа, үлэҕэ-үөрэххэ эйигин бүгүн ситиһии күүтэр. Сөбүлүүр идэҕинэн дьарыктан. Халгыы барабыт, кыыс бэлиэлээхтэргэ киирэбит. Эн иннигэр үгүс кыах арыллыа. Сүргэн көтөҕүллүө, айар-тутар дьоҕуруҥ үрдүө. Онон санаабыккын барытын олоххо киллэр. Бу күн эн барытын кыайар, хотор кыахтааххын. Ыйааһыннар бу күнтэн үгүһү эрэйимэҥ, өскөтүн саҥа үлэни ылсар буоллахытына ыксаабатаххы, тэтиэбэтэххит ордук буолуоҕа, дьыалан ымпыгын-чымпыгын барытын ырыт, күн икки саҥарыгар дьиэ кэргэҥҥэ кытта атаарарга дьулус. Салгыы баран иһэбит, скорпионнарга киирэбит. Күүскүн-уоххун сөптөөхтүк туһан, сыалгын-соруккун чопчу быһаарын, олоххун уларытар санаа баһыйыа, чугас дьоҥҥун кытта өйдөспөт түгэн үөскүөн сөп. Охчуттар холку буолуҥ, буола турарга барытыгар болҕомтолоох буола сатааҥ, иирсээҥҥэ киирэн биэримэҥ, ол оннугар сөбүлүүр, эйиэхэ дуоһуйууну аҕалар дьарыккынан үлүһүй. Чубукуларга кэллибит былааныҥ уларыйыан сөп, саҕалаабыт үлэҕэр тиһэҕин тириэрдэ сатаа, харчыгын сөптөөхтүк тутун. Бу күн соҕотохсуйарыҥ олох сатаммат. Күрүлгэннэр кыраттан да үөрүөх тустааххыт, чугас дьоҥҥут ситиһиит истиҥ сыһыаннарын, кыһамньыларын сыаналааҥ, санааҕын түһэримэ, болҕомтоҕун доруобуйаҕар уур. Оннуттан түмүктүүр бэлиэ балыктар, балыктарга тугу этэллэрий? Сыалгын ситиһэргэр үгүс сыраҥ бараны ыарахаттартан чаҕайыма, дьон сабыдыалыгар кииримэ, киэһэни сынньалаҥнык атаар диэн сүбэлииллэр. Ити курдук оттон сулустарбыт олус элбэҕин эһиэхэ анаан кэпсииллэр. Бүгүҥҥү күҥҥүт ааттаах үчүгэй буоллун, бу сайыҥҥы күн көрөрүн курдук, күн курдук мичилийэ сырдыы сылдьыҥ. Оны бүгүн биһин аһаан тириэһинэй биэриини эһиэхэ бэлэмнээн кэлэн олоробут. Ол курдук дьоҥҥо хаһан баҕарар билиҥҥи кэмҥэ тугу дьон интириэһиргиирий. Ол курдук оттон оҕуруот диим. Сотору кэминэн биһиэхэ хибэкки дуунньа тахханжа оҕуруот кистэлэҥнэрин кэпсиэх онон хаһаайкалар да эр дьон даҕаны олох күөх экраҥҥытыттан уонна радиоҕытыттан тэйимэҥ уонна саламааты биһиэттэн хайдах оҥорору билиэхпит. Дьэ, саламаат оҥорорго биһиги үөрэниэхпит. Маныаха билигин биһиги Skype диэн аныгы технологияны туһанаммыт Таатта улууһугар көтөн тиийэбит. Ол курдук Таатта улууһуттан биһиги коллегабыт Жанна Бурмистрова Skype нөҥүө холбонор уонна кинини кытары дьэ бу саламаат астыырга сүбэлэри биэриэҕэ Алена Григорьева. Жанна үтүө хастарданнаан, Алена мири үтүө хастарданнаан. Үтүө хастарданнаан. Үтүө хастарданнаан. Аха дорообо, дойдум сарсыардата диэбитинэн биһиги эрдэһиттэргэ Тааттаттан холбоһобут уонна Миша, Гея эһигини барыгытын эҕэрдэлиибит. Бу самаан сайыммыт өссө биитэ тосхойбут саймаакка салгыннаах сарсыардатынан. Биһиэхэ бүгүн ураты сарсыарда ол курдук дьэ күммүт сарсыардабыт омуннаайтака сарсыарда биэс аҥаар чаастан саҕаланна. Сарсыарда алаадьылаан аны билигин саламааттаан бидилити турабыт. Дьэ бу бүгүн биһиэхэ наһаа үчүгэй саламааты астаан көрдөрөр, Алена көрөрө. Аха мин саҥаһым түөрт оҕо күн күбэй ийэтэ Алена Григорьева. Оннуттан Миша Гея биһиги буола долгуйаммыт сарсыарда эһэттэттэн саҕалаан испиппит. Халамааппыт. Вон биэскэ эрийэн диэбитин дьэ ол иһин онно дьэ оруобуна бидиличчи оргуйа турар буолуохтаах диэммит биир бастакы халамааппытын буһара охсон бүтэрэн кэбистибит онно билигин эһиэхэ нааммыт иккистээн оҥоро турабыт се дьэ эргитэбин Дьэрэ көрөбүт манна туох Маакар дьэ аха тугу куттун төһөнү куттун көрөдөрүөххэ Бу 200 грамм арыыламмын бу ууллара турабын. Уоннаттан бу арыым үчүгэйдик ууллубутун кэннэ үс остолобуой ньуоска онтон бүтэрэбин. Оттон ол туспун барыта бэйэм амсайан хайаан бэйэм Аха. Амсайа. Хапчалуона аан бастаан халамаата ханна амсайбыккыный? Мин аан бастаан халамааты бу манна Тааттаа киис буолан кэлэн бараммын астаммытым. Э, амсайбытым буллаҕа дии. Ким амсаппытай? Просто хотунум астаан халамаат астаан алаадьылаан көстүбүтэ. Хотунум диэн ити мин ийэм Лидия Егоровна Григорьева Дьохсоҕун олохтооҕо Алена биһиэхэ кийиит буолан киирбитэ бэлиэр быйыл сайын сүрбэ биир сыла буолар. Дьэ уонна бу эмис лобоҕолооҕунан биллэр Кэбээйиттэн, Арыктаах нэһилиэгиттэн төрүттээх Аленабыт дьэ билигин саламаатын туппутунан ыдьар киһи буолла биһиги дьиэ кэргэҥҥэ. Сөп. Аха, онтон дьэ бу көр, көрүҥ эрэ, арыыбыт уулунна эн бурдуккун куттун. Бурдуккун куттум, уонна бу бурдугум буллаҕына бэйэтэ мун ыт таһаарыахтаах. Аха. Онуттан мин бэйэм барытын аар олох харахпынан көрөммүн астыыбын. Барыта харахпынан быра холоон көрөр. Төһө күүстээх уокка оргутаҕатый? Күүстээх уокка. Оттон бастаан уоппун буллаҕына олох хараастаах булар, мин буллаҕына бастаан арыыбын олох үс градус хаамый күүстээҕэ турараммын кылытабын, Оргутабын. Оргутабын, онтон буллаҕына сыыйа баайы кыччатабын. Миша маннык күүстээх уокка кини оргуйбат. Мөлтөх уокка оргуйуохтаах. Уонна буоллаҕына хайда эрэ мин эбээм этээччиэ, бурдук кэриэрбит сыта кэлиэхтээх диэн. Ааха. Оччону 200 грамм арыыбытын уулларан бараммыт үс столовай луоска бурдук куттубут. Бурдук куттубут. Бурдук куттум. Оны бу билигин кыратык тууспун куттум. Эми көрөн туһаатыбыт. Оргуйбут уу кутуохта. Де уу кутабыт. Охойбут ууду олох оргуһа дьарбыт. Оргуйбут олох хибилигин оргуттубут Миша. Оргуйбут уу буолуохтаабы көрүн эрэ бу. Вай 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 вай. Наача көстүү дии, аһыаккытын баҕардыгыт да геялаах Миша. Тачыктаан аайы олоробут да. Биир билигин дьэ муруотта, алаадьы мотуйуохтаахпыт уонна саламаат сиэхтээхпит. Хаһан да сыр дэһэттэн чааска саламаат сиэбэтэҕим буолуо. Наһаа үчүгэй. Уонна бу көрү. Көрүн бу. Уонна олох саламааппытын төрүт тохтоло суох буккуйа сылдьыахтаахпыт бу. Барыта биир туох буолуор дылы. Биир кэлимсэ. Биир кэлимсэ буолуор. Онно оһохтон арахпаппыт, ханна да аралдьыйбаппыт, WhatsApp-ка, Инстаграмҥа барбаппыт, ойбоппут. Турабыт олох манна. Оннук эбит. Бу мааппыт уонна бу маннык Көрөр көрдөр өлүмэ. сыыйылла сылдьар буолуохтаах. Ой, наһаа үчүгэй буолла. Бүтэрим саҕана миэхэ этээр эрэ Мишаҕа биһи буспут саламааппытын көрдөрүөхпүт. Сен бастакы олордууну. Бу кэнтэн Онтон саха омугар наһаа мааны бастыҥ аспыт дии биһиги оттон ынах төрөөтөҕүнэ, оҕо төрөөтөҕүнэ үчүгэй дьоро күннэргэ барытыгар саламаатынан айахтатабыт. Бут хайаан даҕаны. Онно буллаҕына халамаат астыыр киһиэхэ наһаа улахан эппиэтинэс сүктэрдэрин мин бастаан уруу тэрийэр киһибэр билбитим. Онно буллаҕына ийэм долгуйар да халамааппытын кимиэхэ астатабыт дии. Оннуттан тохтоҕун дьоһун киһитэ асчыт Мария Михайловна Харайдаановаҕа эрэммиттэрэ. Мария Михайловна олох асчыт, элбэх сыбаайбаны тэристибит киһи. Онно ийэм наһаа үөрэн эппитэ. Дьэ Жанна олох үөрүү, халамааппыт арыыта тэптэ диэбитэ. Ол аата үчүгэй буолуохтаах диэн. Онон буланы бу халамаат үчүгэйэ, минньигэһэ табыллыбыта бу кини арыыта тэбиэхтээх. Олох арыыттан тахсан кэлиэхтээх бу сиир арыы. Чоччоҕуна бу аламаат табыллыбыт диэн буолар. Жанна наһаа да үчүгдүк кэпсиир. Олох истэ олор хаҥарбат буолан хааллым дьоло. Олох бэринэн кэбистибит. Олох бэринэн кэбистибит. Барда аны диим көһүннэ. Бу кэллэ. Бу билигин буоллаҕына уолбун кытчаттым уонна бу халамааппыт тэбэрин кэтэһэбит. Көрүм бу куобахтаан оргуйда. Олох бу ыта наһаа үчүгэй биһи квартирабытыгар куукунабытыгар ыта просто бу Иннэ баар буолан хаалбыт киһи. Кэлиҥ манна. Хаһан телепортация диэн айаннар оттон эмискэ баар буолан хаалар кыах баар буолар. Наһаа үөрэ көтө курдук иннэ баар буолан хаалбыт киһи диэн. Уонна оттон Геялаах Миша бу бүгүҥҥү сарсыарда наһаа үчүгэй эйиэхэ буолуохтааҕа таайан, олох саламааппыт, бастакы саламааппыт арыыта тэппитэ да тэппитэ. Дьоммут буоларга тумсубутун бэлиэтэ ол. Олох табыллыһыбыт түбүгүн. Жанаа чүөбүт чахчы. Ити кэнтэн онно ти саламааппыт тэбэрин кэтэһэбит онно бүттэ. Ити бастакы халамааппыт 10-15 мүнүүтэнэн буста дьэ Лена. Түркө мааты буһан хаалды. Ол иһин бу иккис арыыбытын таһаардыбыт дии. Бу эмиэ бу улах тэбэн эрэ. Көрүн. Наһаа чөйдүк көрдөрүө. Аха манна эдэр хаһаайка ыытар эбит өссө биирдэ рецебин этэҕит туо дииллэр. Эрэ. Алена этэрэ. 200 грамм арыыга үс остолобуой ньууска бурдук. Уонна бутун була бэйэҕит амсайан бэйэҕит хайдах сөбүлүүрбүтүнэн уонна балтараа Ыстакаан 200 граммнаах маннык ыстакааннар баалларыттан ыстакаан уу оргуйбут болуохтаах. Оргуйбут уугут уонна бартын баллаччы кутан биспэккин маннык кыйа кутаҕын. Кыйа кутаҕын. Буккуйа буккуйа. Бүгүн астаан көрүөм бүгүн хэмэн киһигэ баллаччы да кутан кэбистää көҥүлэ. Аха. Биһиги эбээбит Анастасия Семеновна Тарасованы хайаан даҕаны ахтан ааһарым тоҕоостоох. Кини наһаа үчүгдүк эмиэ халамааттыыр этэ уонна онтон ханна ыл көр кэр отору бэйэҥ астыыр буолуоҥ диэ көр бу бурдук кириэрбит сыта кэллэ бу арыыта тэбэн эрэр диэн куруук этээччи. Аха. Манна көрөөччүлэр, истээччилэр махталлара кэлэллэр. Үтүө сарсыарданан бу сарсыарда эһиги рецепкытынан саламаат буһарыам. Инник, урут инниги хатаабат этим. Дьокуускайтан Анна ыытар. Көннөрү бу бырааһынньыктарга алаадьы, быыппах иһэр буоллахпытына билигин дьэ эһигини кытары тэбистэҥҥэ халамааттаан көрөр буоллубут диэн дьон үөрэр эбит. Хас эмэ ыалга маннык үчүгэй, наһаа үчүгэй биһиги аҕалбыт буоллахпытына бу сарсыарда дьэ табылынна. Бу сарсыарда барыгытыгар наһаа үчүгэй сарсыарда буолун. Тоҥон хатан андылаан кэлбит кэргэттэргитин саламааттаан, алаадьылаан үөрэ-көтө эриэрэ-хоруора дьэ бу сандалыгыттан соһута көрсүҥ диэммит этэбит. Кыргыттар эһиэхэ махтанабыт. Эһиэхэ махтанабыт. Олох Жанналаах Алена дьиэлэргэ билигин олох көтөн тиийэн бу саламаатам сайбыт киһи баар ини. Биир саламааппыт бу турар. Бу. Алаадьыҥ эмиэ бэппэлэ. Алаадьыбыт бу. Алаадьыбыт такой сүрэх курдук ытар дьолоонно көрдөххө. Кыргыттар эһиэхэ махтанабыт, бүгүҥҥү күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, наһаа үчүгдүк дьоҥҥо туһалаах сүбэни биэрбиккитигэр уонна өссө даҕаны көрсүөхпүт. Баһыыбаларыҥ! Махтал. Үтүө хасыта. Хата наһаа үчүгэй настроениены биэрдилэр. Ола таанна ло биһини ло баһыйан кэбистэ дьэ. Ло хагарар бэйэм хагарбат буолан хаалам көрөн олордум диэбит курдук. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Ото биһи Мишалыын халамааппытын буһаран көрүөхпүт этэ буоллаа. Ото буһаран көрүөхпүт буоллаа. Хаддар олох мин били саламаат диэни били истээччибин, унам сайааччыбын эрэ буоллаа. Ник чахчы ник тэрээһиннэргэ улахан туора бэлиэ тэрээһиннэргэ тиийдэххэ уонна олох Оло били халамаат диэни оо дьэ болон наһаа уустуктук буһарас быһылаах диэн мин испэр саныыр этим оттукам хата хата бэт үчүгэй батыкылан кэпсээн кээслэ хата били онно судургу диэн эппэппин холобур хэм эрээри булан били буһаран көрүлүк булам ди эрээри булан туох хадара наһаа чэпчэки табыллар курдук кэпсээтилэр Онотон рецеба ыарахан туга да хуоҕан киһи бастаан оҥорон көрүөхтээх оччоҕуна хатанар бөҕө буоллаа Ол аата биһиги дьэ бүгүн биһиги 200 грамм арыыбытын ылабыт Бу манна уулларабыт уонна дьэ ол арыыбыт тэптэҕинэ үс столовой луоска бурдук кутабыт уонна тууһуубут, бэйэбит амсайаммыт. Уонна оттон ол онтукабыт эмиэ оргуйбутун кэнниттэн балтараа ыстакаан 200 миллилитрдээх стаканы уу кутаммыт эмиэ инник тэптэрэбит. Инник курдук саламааппыт бэлэм буолар. Онтон билигин Биһиги кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн өссө интэриэһинэй таһаарыылар баар буолуохтара. Көтүтэн кээһиэххит ханна да барымаҥ, кыратык чэчэйдэ иһэн кэлээриҥ. Күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит өссө биирдэ бука баргытыгар эҕэрдэ. Дьон билигин хааһы буһараары турбуттар үһү. Мааннай хааһы буһараары тураннар тугун эмиэ мааннай хааһытай хахылыы халамааппытын оҥоруохха диэн баран үтүктэн эрэбит. Хатанар дуу, хуох дуу диэн манна дьоннор Хайаан да ханааларын табыллыаҕа. хуруйаллар. Ол курдук биһиги бу коллегабыт Жаннаттан бу холбону иннинэ астаабыт саламааттара олох тэптэ диэбитэ диэн. Ону бу тэбиитэ, үтүөнү түстүүр тэбиитэ биһиги хас биирдии истээччибитигэр уонна көрөөччүбүтүгэр Жанны бу биһиги киэҕэппитэ дьэ эрээри бутта биһиги бу хас биирдии истээччибитигэр көрөөччүбүтүгэр бу эмиэ ситиһиини табыллыыны барыгытыгар ыытабыт. Бу курдук оттон сүрдээх үчүгэй күн үүннэ диэммит эһиэхэ этэбит. Наачой. Наһаа үөрдүм дэ. Салгыы баран иһэбит биһиэхэ то бүгүн Николай Чор анаммыт хоһоон кэлбит сеп чулуу киһиге манааҕан иһитиннэрэбин. Ааттыын суоллуун чор дэммит, Ньурба сирин ааттаппыт, хоһооннорго холбообут, ырыаларга ыллаппыт. Ньурба самаан сайына айылҕатын тыллыыта, инникилээх уол оҕо орто сиргэ төрөөбүт. Ийэ-аҕа тапталын кини ситэ билбэтэх, оҕо дьиэтин дьиэ гынан аатын чуордук ааттаппыт. Олох оннук этэ диэн өстүйбэккэ олоҕор таптал, сырдык санааны тиспит кини хоһооҥҥо. Ньурба вальса биллэҕэ таптыыр сүрэх үҥкүүгэ хайдах курдук уйдаран, сыста таалан ыларын. Дьыллар-сыллар ааһаллар, чуорбут аата син биир чуор, Ньурба сирэ умнубат, чулуу поэт киһитин Полина Победа Уус Алдантан суруйан ыытар. Наһаа үчүгэй хоһоон дии. Чахчы даҕаны олох Полинабыт олох инник бэлиэ түгэннэргэ кини хоһоон олох бэп бэлэ. Онтон биһи үөрэбит, онно бэрди тарыттан эйэхэ эми хоһоонунан турдаахты. Аа, миэхэ эмиэ хоһооно уйадайбытын. Ааҕан олох сүрдээн дьон долгуппута. Үтүө сырдынан дэһэттэр, дьэ бу кэмҥэ мин хата альбоммун сааһылаатым, урукку бииргэ үөрэммит оҕолорбун санаан кэллим диэн биһиги истээччибит суруйар. Күндү оҕобутун, убайбытын, бырааппытын, улахан дьиэ кэргэн аҕа баһылыгын, тапталлаах эһээни, Мэҥэ Хаҥас улууһун Майа нэһилиэнньэтин олохтооҕун Дьяконов Николай Николаевиһы күн сирин көрбүт үтүө мааны күнүнэн титигистинник эҕэрдэлиибит диэн ийэҥ, аҕаҥ бииргэ төрөөбүттэрин эҕэрдэлииллэр. Дорооболоруҥ мин үлэлии бараар олоробун сайыҥҥы сезон десант Уус Маайа Күп нэһилиэгиттэн манна ыыталлар уонна то манна олордуу мастарбар уу кутабын диэн дьон манна мас олордоллор эбит аха онно тиннэ уу Олордуу маһыгар уу куппут. Наһаа үчүгэй хата тэлгэһэлээх эбит олох Сүбэ беседкалаах айына битти. Маладьыастар хата наһаа үчүгүйдүк. Сайыны сайын үтүөтүн кинилэр билиһилэр эбит. Эрдэһиттэргэ эҕэрдэ үлэлээхтэр үлэлиибит, үлэбитигэр бараары олоробут диэн манна ханааларын суруйаллар уонна дьиэ тэргэ дьиэ тиэргэн үлэтэ олох бүппэт диэбитэ. Чахчы дьиэ үлэтэ хаһан да бүтэн испэтэ Оннук аһа эрдэһиттэргэ эҕэрдэ сахамчыл олохтоохторугар эмиэ эҕэрдэбин тиэрдэбин диэбиттэр Сунтаар Маар көрүттэн Савинова диэн биһиги истээччибит хуруйар. Аһаан аһаан бүтэн Ынахтарбытын ыан бүтэн аһаан эрэбит, үлэ-хамнас элбэх, үүт туттара барыыта, оҕуруот көрүүтэ, эбии олордуу күн холото суох диэбитэр. Маннык диэн ыйыталлар сөп. Гея Миша дорооболоруҥ, мин оҕолорбун эбээлээх эһээлэригэр дэриэбинэҕэ ыытыахпын баҕарабын, ону ити ковид диэн киллэрбэттэрэ дуу, баһаалыста ини этиэххит дуо диэн этэллэр. Оттон мин билэрбинэн ити суруйалларынан этэллэр дьэ. Эһиги туттаран справкалаах буоллаххытына киириэххитин сөп диэн да, Миша? Ханна бараакыналар Отон нэһилиэккэ эбээлээх эһээлэригэр оҕолорун хынньана хайыҥы хынньалаҥы ыытыахтарын баҕараллар. Тыаҕа, чэбдик халгыҥҥа, манныкка хайдах буолабыт диэн. Анализ тиин туттарыахтаахтар уонна бу манна справкалаах буоллахтарына ылаллар диэн этэ быһалаах. Эрээри тиийдэхтэринэ иһин бииртэн изоляцияҕа олороллор. Оны эрдэттэн үчүгэйдик бу улуус баһылыктара тугу этэллэрин билсэҥҥит, дьоҥутуттан эбээлээх эһээҕиттэн онтон билсэн бараҥҥыт ыытаарыҥ сөп. Дорооболорун ынах ыан ньирэй соҥоҕоспун аһатан киирэн отонноох күөччэх сии олоробун диэн күөрдэнтэм сайын диэн истээччибит суруйар эчи үчүгэйин. Минньигэстик аһааҥ диэн биһиги хас биирдии истээччибитигэр, көрөөччүбүтүгэр баҕарабыт. Онуттан билигин дьэ оҕуруоппутугар киириэхэй. Ол курдук биһиги бүгүн оҕуруокка сүбэлэри норуокка Сибэкки Дуня диэн таптал аатынан сүрэхтэммит Евдокия Степановна Гавриловна кытары быһа сибээскэ тахсан кэпсэтиэхпит. Евдокия Степановна билигин тахайуя холбонно уонна олох оҕурутугар күстээхтик хааман иһэринэн билигин олох көрдөрбөппүн. Аха. Олох оҕуруппар тиийдэхпинэ биирдэ таһаарар диэбитэ. Наһаа үчүгэй. Билигин дьэ бука бары олох күөх экран араадьы таһыгар олох олорор буолуохтаахтар дьэ бу оҕуруот кистэлэҥнэрин билиэ этибиттэн хата манна ыйытыыларгыт эмиэ ыыта тураарыҥ тугу билиэххитин баҕараҕытый ону дьэ биһиги сырдатыахпыт Оннук аха. Онтон дьэ Евдокия Степановна хайыы теплицатыгар тиийдэ мен ола биле онлайн быһа репортаж курдук көрөн олоробун. Евдокия Степановна төлөпүөҥүн сытыары тутаар. Ок, видеоҥ арахсан хаалла уонна видеоҥ холбоор. Ото Евдокия Степановнаны бука бары дьон норуокка таптаан ааттыырынан Хибекки Дуня диэн буолар эһиги кинини көрөргүт буолуо бу интернет ситимнэригэр кини дьэ кыһыннары виноград үүннэрэн дьонугар эргэтигэр хиэтэр билигин номнуо клубникалара үүнэн ситэн тураллар дьэ бу хайдах кини маны бартын хатыырый туох дьонтон уратылааҕый хайдах инне бартын хитиһэри оҕус суута буоллун помидора буоллун наһаа үчүгэй буолбатах да бу хатабыллаах хаһаайка онотон илиитигэр үчүгэй дуу туоҕар кистэлэҥнээх дуу ону биһиги билиэхпит. Евдокия Степановна үтүө хастарданнан эфиргэ холбоннубут. Үтүө хасырда. Үтүө хастарданан күндү көрөөччүлэр уонна истээччилэр. Эйигин билигин дьэ дьон сэргэ көрөн наһаа үөрбүт буолуохтаах билигин дьэ хаамай хаһаайкаларга оҕуруот кэмэ сарсыардаттан дьэ киэһээҥҥи дылы оҕуруоттарыгар таххан үлэлиир буолуохтаахтар биһи отон эн бу теплицаҕын һөҕө махтайа көрө олоробут туох айылаах улаханый да бу да оло хибэккэр хибэккэр ааһар ассаадар ааһа барыта турар эбит себотон дьэ хикириэттэргиттэн үллэһин эрэ хаамай дьэ дьон билбэтин дьоҥҥо тугу тириэрдиэххин баҕараҕыный тугу кэпсиэххин баҕараҕыный. Ити мин оҕуруотунан дьарыктаммытым бу отучча сыл буолла. Саамай сөбүлээн олордор түөрт көрүҥнээхпин. Бу розанан дьарыктаммытым 25 сыл буолла. Уонна саамай сөбүлүүрүм помидор, виноград. Уонна бу алта сыл буолла бу бөдөҥ астаах садовай дьэдьэнинэн. Виноградканы чоҕун олортуҥ? Виноградым олорон уже астаан эрэр. Тыы, үчүгэй битти. Астанан эрэр буоллаҕына. Маннык диэн хуруйан ыыталлар. Хэп, баһаалыста ыйытыҥ эрэ диэн этэллэр. Оҕуссуларбытын биһиги олортубут уонна били кини туспа секреттээх этэ дии аһатар. Онтукатын хаһааҥҥыттан аһатабытый оҕуссуу таҕыстаҕына дуо диэн ыйыталлар. Отон оҕурсу даҕаны буоллун, помидор да буоллун, бу дьэлэн да буоллун, аан бастаан бу күөх маастар таһайдарыгар кини силиһэ үчүгэйдик үлэлиирин наадыгар хайаан да ынах сааҕа наада. Аан бастакы аһылык кини сааҕа буолуохтаах. Ону барыны бэйэм сөбүлүүр бурда диэн аһынан аһатарбын бэйэм биэрбитим бурда диэн. Онно ынах сааҕа киирэр, туох күл киирэр, дрожжи киирэр, күөх маска туох баар бу оҕурсугун буспуттуу күөх оту бүтүннүүтүн онно уонна аһыппыт үүт. Мен үс күн туруоран бараммын бу туохха аһатабын. Ото хобор бу буоругар олортубут даҕаны улаата маҥнай ол оннук ынах саҕанан ити убатаммыт буоругар куттубут. Уонна аныгыскы ол оннук аһатааһыммыт хаһан буолуохтаах? Хас күнүнэн дуу, нэдиэлэнэн дуу буолуохтааҕый? Оҕурсу элбэхтик аһыыр. Почти биэс хоно-хоно мин элбэхтик аһааччыбын сөп. Ото помидор буоллаҕына ыйга биирдэ иккитэ хатаан аһыыр буолар. Күөх маассатынан набордууругар наада иһип билигин. Бу Онто бэлмэ этээчилэр оҕурсун аһа үүннэҕинэ олох бile уута барыта угар барар диэн, аһыгар барбакка угар барар диэн. Ол оннук түгэҥҥэ? Ону баны хайан да формируйдаан биэриэхтээххин буоллаҕа дии. Ол иһин буолла мин мин бүгүн наһаа элбэх вопрос миэхэ ити төһө даҕаны бу бассаапка суруйдарбын, төһө даҕаны инстаграмҥа пост оҥорон эттэрбин наһаа элбэх киһи бу помидору олордон бараммыт хайдах киһини көрөбүт истэбит, хайдах киһини формируйдубут диэн наһаа элбэх вопрос киирэр. Ол иһин буолла мин именно бу помидору көрдөрөөрүбүн турабын. Дьэрэ. Көрүөххэ. Көрүөххэ помидоргун. Оттон мин балана бу помидордарбын балана алта угу, бу алта эрэ угу. Эрдэ сэмдиэ мин туох кулун тутарга олордобун, сөп? Онтон астанан эрэр. Аха, чөйдө. Хоторо помидор сииһибит. Мин бу алта укпун үстэ эриэммин олордобун. Аан бастаан балана уопсай холкуостаан олордобун. Ол аата биир хоруопкаҕа 20 ыстуука сиэмэни быраҕабын. Онтугум улааппытын кэннэ аны одноразовай одноразовай 5 литр 0,5 ыстакааҥҥа көһөрөбүн. Ол кэнниттэн аны көһөрөбүн мин туохха бу алта штуканы. Тааска буолла тааска, биэдэрэ буолла биэдэрэҕэ улаатыннаран көһөрөр. Онтон дьэ, дьэ, онтон дьэ бу олохтоох сирин булбута бу аҕыйах уонча хонно. Сөп. Били эриллэн-эриллэн буор иһигэр баланы аҕыс сантиметр буор иһигэр сытар. Дьиҥинэн баланы бу үрдээх уһун суохтар икки метрини кыайар-кыайбат саамай сөбүлээн олордор помидорум баланы Орлиный клуб уонна бу кэнники пляжын Ниагара герань диэни эппитинчэ бу например бу Ниагара бу уонна Ниагара буолана бу мин кинини икки стволунан ыытабын бастакы основной ствол бу барда бу онто тромбона ол сибэкки аннынааҕы сибэкки аннынааҕы бастакы устубуолу хаалларабын бүттэ бу икки устубуолунан ыытабын уонна буоллаҕына например бу ас турар дии бу аһа көстөр дии уонна утары лабаа бар буолуохтаах Ини быһан иһэ. Аха. Бу онтон иккис ас болона бу икки лабааны көтөн баран бу кэллэ. Ас утары лабаа. Аха. Онтон туран болона манна бу основной ук икки ардыгар. Хэбирдэх уонна основной икки ардыгар хос хоннохто тахаллар бу. Э. Онтугатын эмиэ ылан иһэҕит. Чуҥуча хаалларабын. Хос үүммэтин диэммин. Көрөҕүт? Аха. Быстып. Евдокия Степановна, биһиги көрдөхпүтүнэ олох эйиэхэ хыы-сот үүммэт тухайдах тухай. Хаамай мин охсуһар охсуһум хыы-сот буолааччы. Ону көрдөхө хадар буоруҥ барыта ыраас паайы курдук. Хаамай үлэтэ хыы-сокко хатар. Эни хайдах хуоҕуҥ ороҕун туоҕар? Орох кэмҥэ ти уһугун да быһар бокой хуох буолар сыы-сотто. Ини хайдах гынаҕыный? Маны баранна мин бу хитери кэпсиибин да маны. Ото бу бириэмэбит бүтэн эрэр курдук. Ой, Үгэн эрэр. Ас утарылаба, ас утарылаба. Икки ардынааҕы бу хэбирдэхтэр батылан кэбиһэбин. Ото сыыс аппар буоллаҕына, миэхэ наһаа үчүгэй бу табаарыһым маннык приспособление оҕонон биэрбитэ. Манан булана маннык просто тарбаан кэбиһэбин. От ити помидордарыҥ олордоргор арыттара төһө сантиметр буолары төһө тэйиччи олордоҕуну бэйбэлэриттэн? Бу, например, 60 сантиметр. 60 сантиметр тэйиччи олордоҕун. Евдокия Степановна, бүгүн хастыты бэйни кытары бииргэ буолбуккар эйиэхэ махтанабыт. Мана биһи холбонубут түмүктэнэр. Эйиэхэ сүбэлэриҥ иһин ис сүрэхпититтэн махтал. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Өссө даҕаны өр кэпсэтиэ эбиппит даҕаны. Онтон күндү көрөөччү билигин реклама. Өссө төгүрүктүү хастатынан күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит, эрдэһиттэр биэриибитин биһиги салҕыыбыт. Ол курдук билигин биһиги дьэ киин куоракка коронавирус тарҕаныытын бопсор инниттэн уулуссаларга, оҕо оонньуур былаһааккаларга, тэрилтэлэргэ уонна олорор дьиэлэргэ дезинфекция үлэтэ ыытылларын туһунан биһи эһиэхэ кэпсээн турабыт. Маныаха билиҥҥи туругунан бу халааҕа үлэ хайдах барбыты, төһө туох дезинфекцияланна, Бу туһунан дьэ билигин биһиги сиһили билсиэхпит. Ол курдук куорат хаһаайыстыбатын эксплуатациялыыр сулууспа директора Айаал Егинов биһиэхэ сиһили сырдатыаҕа. Билигин кини биһиниктары скайп нөҥүө быһа сибээскэ тахсыаҕа. Онон дьэ биһи Айаал Анатольевичтан ситири сиһилии билиэхпит. Онон дьэ дезинфекция үлэтэ бу киин куоракка хайдах быһыылаахтык хайдах тэрээһиннээхтик баран иһэрин дьэ билсиэхпит. Үгүстэр манна Хайдах дезинфекциялыыллар эбитэ буолла дии да уонна төһө тугу тутталларый Уонна тэрилтэлэргэ, үлэ тэрилтэлэригэр эмиэ буолбута дии бу өрөбүл күн. Ахан то биһиги барытын Хайаан да дезинфекциялыыр күн биллэриллибитэ Дьокуускай куоракка маныхаттан бу үгүс дьоннор биһиэхэ WhatsApp-ка мөһүрүөллэр биһи подъездпытыгар олох дезинфекциялаабаттар дии диэн. Бу маны барытын дьэ хайдах хонтуруоллууларын билин биһиэхэ Айаан Анатольевич Егинов билин сиһили билиһиннэриэҕэ. Айаан Анатольевич үтүө астарданнан. Үтүө астарда. Үтүө сарсыарда буолуохтун. Аха, бүгүн биһиги дезинфекция туһунан сиһили билээри олоробут дьэ бу дезинфекцияны эһиги хайдах ыытаҕыт? Антон бу биһиэхэ дезинфекция хаста хайысханан бара турар. Бу үлэ Дьокуускай куорат баһылыгын Сардана Владимировна Синтьева дьаһалынан ыам ыйын аҕыс күнтэн саҕаланна. Бастакытынан биһиги бу Кыайыы болуоссатын сквер солдаты матери уонна ой солдаты МАДа уонна сквер матери хаҕалаабыппыт. Ол кэнниттэн уже биһи күнүн аайы дезинфекция оҥоробут. Общественное пространство диэн атыллаллар биһиэхэ. Ити Роспотребнадзор ирдэбилинэн. Биһиги бу бастакы хайысхабыт диэн сүрүн куорат уулуссалара буоллар уонна болуоссаттара. Биһиги неделя иккитэ вторник уонна бээтинсэ түүн дезинфекциялыыбыт. Ити куорат олохтоохторугар мэһэй үөскэппэт курдук. Аны таһынан куорат бу автобус остановкаларын, куорат сүрүн эмиэ тротуардарын, квартирнай дьиэлэр тротуардарын, детскай площадкалары эмиэ биһи обработкалыыбыт күнүн аайы. Ону биһи үлэ күн аайы бара турар. Ону таһынан биһи бу куорат паркатын эмиэ обработкалыыбыт. Ону таһынан туспа хайысха буолар бу дьиэлэргэ эмиэ дезинфекция. Ону эмиэ бэлиэтээн этиэххэ наада. Икки көрүҥ дезинфекция бар. Бастакы дезинфекция диэн ити күнүн аайы оҥоһуллар дезинфекция ити управляющая компания оҥоруон наада ити үлэни. Ити киһи илиитинэн таарыйар поверхностары диэн ааттанар. Ол эбэтэр аан ручкаларын, лестница порученнарын, лифт кнопкаларын ити управляющая компанияҕа күн аайы дезинфекциялыыр наада. Биһи ити үлэни эмиэ хонтуруоллуубут. Онно тук кылгастык этэр буоллаххына, уопсай биһиги бүгүҥҥү турукка где-то 1400 дьиэни бэрэбиэркэлээтибит. Бу туспа онтон суһаллаах режим саҕаламмытын кэнниттэн ити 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 бэрэбиэркэ түмүгүнэн биһи материал бэлэмнээн бараммыт дальше уже бу уполномоченный надзорный орган Роспотребнадзорга ыытабыт, ону Роспотребнадзор уже эппиэтинэскэ тардар. Иккис көрүҥ дезинфекция диэн полный заключительный дезинфекция диэн ааттанар. Иһиннэ туох оҥоробут? Коронавирунан ыалдьыбыт дьоннор булбут дьиэлэргэ оҥоробут. Ол онно биһиги уже ол подъездка бары тестеры полный поверхностно барытын дезинфекциялыыбыт. Биһиэнэ специальный лицензированный специализированный тэрилтэни кытта договордаахпыт. Ол договор ол тэрилтэни биһи үлэҕэ нанимайдааммыт уже заявканан конкретно бүгүҥҥү туругунан 500 тахха дьиэ дезинфекцияланна, үлэ бара турар күүстээхтик. Себата бу дезинфекция үлэтигэр хас киһи үлэлиири уонна бу дезинфекция туга туохтан тутулуктааҕый холобур бу бороһуогунан хайыгыт тутугунан ду дьон онну наһаа билиэн баҕарар эбит. Антон, бу общественный пространстволарга биһиги хлормисепт эр диэн таблеткалары туттабыт. Ити ууга суруйан бараммыт инструкция быһыытынан биһиги уже хайыыбыт, разбрызгивайдыыбыт уулуссаларга, болосоттарга. Антон, ыттаах, конечно. Антон, инструкция быһыытынан, стандарт быһыытынан дьоҥҥо суһал, антон маннык туга суох Апааһынайа суох эрээри аллергиктарга охсуулаах буолуон сөп. Онтон биһи төһө кыалларынан дьоннору туората сатыыбыт үлэ оҥорорбутугар. Онтон дьон эмиэ өйдүүр, куорат олохтоохторо бэйэлэрэ эмиэ мэһэйдээбэттэр, в принципе, үлэни ыытабыт. Онтон бу дьиэ иһигэр оҥоһуллар дезинфекцияҕа уже иннэ специализированная организация уже бэйэтэ туспа маннык эмиэ күүстээх элбэх содержаниелаах хлордаах маннык веществолаах, онон уже үлэни ыытар бэйэтэ эмиэ туспа. Аны турантан бээлэрин чааһынай олорор дьиэлэрин, квартираларын дьон дезинфекциялыахтарын баҕараллар эбит. Манна кинилэр тугу туһаныахтарын сөбүй? Уонна хантан билсиэхтэрин сөбүй бу маннык дезинфекцияны ыытарга? Кинилэр ити вопроһунан Роспотребнадзорга тахсыахтарын сөп, эбэтэр бу биһиэхэ единая диспетчерская служба тахсыахтарын сөп. Единая диспетчерская служба эмиэ быһааран биэриэхтэрин сөп. Куоракка хас тэрилтэ баар, специализированный. Мин билэрбинэн алта сэттэ тэрилтэ баар. Ол кинилэр уже бэйэлэрэ рыночнай сыананан үлэни оҥороллор. Аны эмиэ бэлиэтээн өссө баарабын, бу эһиги подъездкытыгар дезинфекция оҥоһуллубат буоллаҕына, баһаалыста бу куорат олохторо куорат единой диспетчерскэй службатыгар баһааса заявка хаалларын, биһиги онно бараммыт бэлиэтиэхпит, уонна бирбиккэлиэхпит. Бу өйдөтүөхпүн баарабын, эмиэ единая диспетчерская служба нүөмэрэ 444 229 нүөмэр. 404 229 диэн бу единая диспетчерская сулууспаҕа Хурунан кэбиһиим эрэ өссө 404 404 229 229 Өскөтүн Дьокуускай куорат олохтоохторо биһиги подъезпытыгар бу маннык коронавирустан утары дезинфекцияны ыыппаттар эбит диэн долгуйар буолаххытына бу биһиэхэ WhatsApp-ытыгар суруйаллар. Долгуйар буолаххытына бу диспетчерскэй сулууспаҕа диэҥҥит сайаапка хааларыгытын сөп бу манна хайаан даҕаны бу тустаах куорат хаһаайыстыбатын эксплуатациялыыр сулууспа Роспотребнадзорга эйин бу түһэрэн бэрэбэккэ үлэтин ыытаҕыппат ди. Хэп аха. Айаан төлөшөтү бүгүн хасыда биһини кытары быһа сибээскэ хобомукар эйиэхэ махтанабыт. Үлэҕэ ситиһилэр өттөн билигин сааматтан бычахчы дааны куорат хаһаайыстыбатын эксплуатациялар хулууспаттан жаһаама эппиэттээх кэмэ. Этэргэ дылы бу коронавируспут картатын билигин истээччибитэ да көрөөччүбүтэ көрдөрүөхпүт. Маныхаттан дьэ ыарыыттан тарҕамата бу биллэн турар биһиги хас биирдиибититтэн тутулуктааҕын эмиэ өйдүөх тустаахпыт. Маныхаттан дьиэбитигэр олорун диэн биһиги истээччибитин уонна көрөөччүбүтүн ыҥырабыт. Эйэ холбумкар махтал көрсүөххэ диэри. Ити курдук биһиэхэ куорат хаһаайыстыбатын эксплуатациялыыр сулууспа. директора Аял Егинов биһигини кытары холбонаһарытта. Онтон бу карта бар, ха биһиэхэ көр бу. Бу картаннан бу көр бу. Бу туох картатын билэҕин да? Ото бу контактаах дьоннор кеннере болу, коронавирустаабыт дьон дьиэлэрэ болу, да? Бу Дьокуускай куорат. Дьокуускай куорат бу маннык көрдөххө ыраахтан көрдөххө бу Дьокуускай бааллара бэстээх турар, хатаһыҥ турар, маҕаныҥ турар, бу жатайыҥ турар. Бу Дьокуускай куорат бу хайдах курдук аан бастаан тарханара олох аайах да этэ. Аайах точка этэ дии. Билигин монотон бу дьон бу кэлиҥҥи күннэргэ бэлиэтээн эппиттэрэ диир суһал штабтар бу дьон дьиэҕэ олоруу режимин олох кэһэр буолла диэн. Маныаха бу көр бу кыһыл дьүһүнүнэн бу хайара аадырыстан ыарыы бигэргэммит киһитин балыһаҕа илдьибиттэрин түгэн түгэнигэр бу маннык бэлиэтинэр фиолетовай буоллаҕына бу ыарыыны ковид диэн 19 диэн ыарыыны булбуттар эрээри дьиэтигэр олорон эмтэнэ олорор саһархай буоллаҕына бу контактаспыт дьоннор билиҥҥи туругунан Дьокуускай куоракка көрбүт 1365 киһи уонна тон бэйэтэ бу самоизоляцияланан олото хантан эрэ тас дойдуттан кэлэн дуу контактаспытын түмүгэр дуу эбэтэр бу тэрилтэлэригэр кимиэхэ эрэ булбуттарынан дуу 1015 киһи билигин самоизоляцияҕа олорор. Хомойуох иһин бу ыарыыбыт олох түргэн баҕайытык тарҕанар. Бу биллэрин курдук Аммосова улуустааҕы турар мин докумуоннарым диэн офис үлэһитигэр эмиэ бу ковиды буланнар бу офис эмиэ хабыллыбыт. Карантиҥҥа. Көрөҕүт түкүнү доҕоттор көрүҥүтүй олох бу адрестарынан көрдөххө киин куорат бу киин хири көрдөххүтүнэ бу барта бу Бу барыта олохтобус толору бу Чирээп улуустаҕа турар, Дзержинскэй Дьэ улуустаҕа уонна инэн барда. хааман кытаатыҥ да олох. Дьэ бу манан уонна күүлэйдээ. Күүлэйдээн Үөрэ-көтө бу. баһаалыста диэбит Бу паркаҕа улуустата бу турар бу. Аа, Бу манна ити үөрэ-көтө бары күүлэйдээн бу чоҕону көрүҥүтүү бу хайдах курдук эһиги ыарыыга хаптарыахатын сөбүй. Бу Баһаалыста олох эргэ дьаатыйар куоракка олорун. биэригинэн сылдьабын эмин ону халгынана үчүгэй баа диэбиттэрин көрүҥ бу. Хайдах курдук барыта бу контактаах даҕаны, ыалдьар даҕаны дьиэлэригэр да олорон эмтэнэ олорор дьоннор элбэхтэрий бу. Бу маннык ыарыыга Хаптарбат инниттэн күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит бу көр бу хайдах курдук бу маннык статистиканы биһиги элбэтиэ уохтаахпыт уонна бу уруһуйга биһиги хартыыҥкатын дьүһүнүн улаатыннарыа уохтаахпыт. Онон бары дьиэбитигэр олоруохайын диэн истээччибитин көрөөччүбүтүн Аны дезинфекция нүөмэрин өссө биирдэ хатылаан диэн этэллэр. Баһаалыста хорунуҥ, өскөтүн эһиги дьиэҕитин, подъездкытын дезинфекциялатыаххытын баҕарар буолаххытына бу нүөмэргэ Төлөпүөммүтүн бары ылабыт. Онуттан бу улууспа нүөмэрэ биһиэхэ Дьокуускай куорат олохтоохторо хаһан баҕар наада булааччы. То итии уубут да бардаҕына, тымныы уубут арҕастаҕына, уоппут кэллэҕинэ Хаамай бардаҕына. наадалаах түлүпүөн. Аха, бу олох Чэрэ, хурун эрэ Дьокуускай куоракка Мишаны хаамай нүөмэр бытааннык этэбин. 404 Кутталы кытары. 404 229. Өссө Дьэ. биирдэ этэбин. Бытааннык. Түргэн бааты хаҥаран кэбиһэллэр индиэчилэр диэм. 404 229. Оннук отон бу диспетчерскэй улууспаҕа эһиги дьиэҕитигэр уопсай бу элбэх квартиралаах олорор дьиэҕэ өскөтүн эһиги подъезпытыгар бу маннык сөптөөх дезинфекция үлэтин ыыппаттар диир буоллаххытына бу нүөмэринэн эрийэҥҥит эһиги билсиэххит үксэ. Уонна оттон бу телевизорынан көрөөччүлэр бу олох билигин экраҥҥа эһи көрөҕүт Дьокуускай куорат картата. Бу хайдах курдук бу ковид диэн ыарыы хайдара улусаа хамһартахха ол ковид хуоҕа диэн курдук дьабара үөрэ-көтө хаамаха сылдьар буолаллар. Көрүн бу хайдах курдук хайа баҕар дьиэ аттытыгар ханнык баҕар улусаа ханан да халайыҥ, ханан да быһаттыы барыҥ ыарыы иһитини кэтэһэн турар курдук уруһуйдаммыт үлэһин кутталлаах паа үлэһин мааскаларгытын күндү истээччилэрбит көрөөччүлэрбит хайаан даҕаны кэтэһэ дьиҥ оннуттан улахан кыһалҕата суох таһдьа таххыбакка ол кэрэтин дьиэбитигэр олорбуппут ордук өттө билэтэргэр да биһиэхэ тон компаниябыт халааччыта хэштег акциятын билэрбитэ дии дома лучше чем на ИВЛ диэн туох диэн уна ходим в маске Якутия диэн эмиэ хэштег барынан хэштегинэ бэлэтээҥҥит дьиэҕэ олорогутун биллэрэҥҥит биһиэхэ ыытыаххытын сөп. Манна этэллэр, наһаа да наадалаах таһаарыыны бүгүн көрдүбүт, оҕуруот буоллун, халамаап буоллун, ону тэҥэ коронавирустаабыт дьиэлэр элбэхтэрин ньии, баһаалыста дьиэҕитигэр олоруҥ диэн баран били маннык смайлик баар бэтте көрдөспүт. Оннук ыыппыттар. Чахчы оннук өдөҕөттөр. Киһи били мээнэ иһиттэһип болор, дьиэҕитигэр олоруҥ, дьиэҕитигэр ай уой этэн хааллахтара диэн. Биһиэхэ маны бэйэбит кытта хоруйалар. Тэһэ олоруҥ, олоруҥ диигит, тоҕо бэйэҕит олорбоккут диигит оттон биһиги олорон кэбистэх олорунан кэбистэхпитин оттон Эһитини бартын билиэ хуоҕа этигит. Чуҥкуйан хаалар буолахпыт. Онон эһигитини бу сэргэхситээри, эһигиниктери бииргэ булаары, онуттан эһиги чугас доҕотторгутугар, дьоҥҥутугар бу курдук илдьитэргитин тиэрдээри биһиги күн аайы эһиэхэ кэлэммит үлэлиибит. Оттон олох долгуйуман биһиги олох туох баар били ирдэбили барытын тутуһабыт. Па, куораппытыгар бары ыалдьан эрэллэр эбиппатта барыллыбат диэбиттэр. Дьэ оннук. Ол кэрэтин дьиэҕэ олорбут ордук буолуоҕа. Билигин биһиги эһиги илдьиттэргитин эмиэ күүтэбит, илдьиттэргэ эмиэ тохтоон ааһыахха, томаҥардас ковидынан эрэ оттон олоруохпут да оттон. Олохпут салҕанар буоллаҕа дии. Оннук хуу баһассыарда тураннар дьоннор бэрэскиилии олороллор эбит. Сээп Хаҥалас булгунньахтаах нэһилигиттэн эҕэрдэ. Эҕэрдэ бар дьоммор тойон арыыларга булгунньахтаахтарга уу этэҥҥэ ааста хата ыарыы ыалласпатын бар дьоммор хасыардаттан хандалы бэрэски астаатым. Минньигэстик аһааҥ эҕэрдэни кытта Николай Никитин Айтал. Наһаа үчүгэй Накур бээтэ эр киһи бу хасыардаттан бэрэскиилээбит инник буолуохтааххыт. Наһаа үчүгэй Гея Миша дорооболоруҥ Айыына уонна Амур хаһан тахсаллары аҕынныбыт дииллэр. Айыналаах Амур дьэ кэтэһиннэрэн кэтэһиннэрэн эһиэхэ Сарсын. сарсын үөрэ-көтө тиийэн кэлиэхтэрэ бу студияҕа. Онон дьаһастан хастарда сэттэ чаастан биһиги биэрибитин холбуургутун, араадьыйаҕа, телевидение холбоноргутун умнуман эһиэхэ дьэ үгүс кэпсээн кэһиилээх, сонуннаах уонна интэриэһинэй холбонулардаах Хассын өссө хайдах быыппаҕы маннык хайыҥҥы сылаас күҥҥэ наһаа үчүгэй били тыбыс тымныы быыппаҕы иһэр наһаа үчүгэй буолааччы. Дьон дьэ хассын быыппах хайдах оҥоһулларын эмиэ билиэххит онон хас күн аайы биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Амурдаах айыны биһиэхэ ол быыппах оҥорор секретин кэпсээбэтэхтэрэ. Ол иһин хассын дьэ биһиги эмиэ эрдэ тураммыт кинилэртэн үөрэниэхпит. Онтон билигин биһиэхэ реклама ол кэнтэн көрсөхпүт. Эрдэһиттэр! Өссө төгүрүтү хасыарда болохтон күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит, бу курдук күлэн-үөрэн биһиги саҥа чааска үктэнэбит. Онтон эһигини көрөөччүлэрбит эмиэ бу курдук тэҥҥэ биһиниктары үөрэн, бу саҥа күнү саҕалыаҕыҥ диэн ыҥырабыт. Оннук ээ, ыарыы ыарыыннан ол эрэн оттон киһи ис санаата күүстээх буолуохтаах, дьоҥҥутун эргэҕитин харыстаан, хадара дьиэҕит эйгэтигэр наһаа үчүгэй сылаас сыһыанна олохтооҥ диэн эһигини бука барыгытын ыҥырабыт уонна биллибэттик хадar биир чааспыт ааһа оҕуста билигин дьэ аҕыс чааска эмиэ олус интириэһинэй холбонуулар бааллар ол иннинэ дьэ туох онуннааххыт диэн ыйытар эйип буолаххытына биһиги онуннарбытын эһиэхэ утары уунабыт. Дойду төрүт сокуонугар уларытыылары киллэрэр куоластааһын от ыйын маныгы күнүгэр буолуоҕа тустаах ыйаахха күн бэҕэһээ президент Владимир Путин илии баттаата. Бу күн дойду үрдүнэн өрөбүл күнүнэн биллэрилиннэ. Араас биричиинэнэн эрдэ куоластааччылар хайы-үйэ бэс ыйын хүбэ бэһис күнүттэн куоластаан саҕалыахтара. Маны тэҥэ Владимир Путин бары быбардыр участоктарга нэһилиэнньэ доруобуйатыгар куттал суоһаабат миэрэлэрин ыларга киин быбардыыр хамыыһыйаҕа Роспотребнадзор уонна регионнар баһылыктарыгар сорудахтаата. Эрдэ дойду баһылыга Куоластааһыҥҥа электроннай ньыманы эмиэ туһанар быраабы биэрэр ыйаахха илии баттаабыта. Үстэриттэн 16-ларга диэри саастаах оҕолорго Владимир Путин киллэрбит 10 000 солкуобай көмө харчытын Саха сирин ыаллара номнуо ылан эрэллэр. Биэнсийэ пуондатын дааннайынан Саха сиригэр 180 тыһыынча кэриҥэ дьиэ кэргэн 10 тыһыынча солкуобай босуобуйаны ылыахтарын сөп. Маны таһынан үс сааһыгар диэри саастаах ийэ хапытаалын ылар оҕолорго 5 тыһыынча солкуобай көмөҕө сайаапканы алтынньы маҥнайгы күнүгэр диэри туталлар. Сайабылыанньалары Госуслуги портал нөҥүө биэриэххэ сөп. Саха сиригэр 512 киһи коронавируска сутуллубута билиннэ бу туһунан Ил Дархан Айсен Николаев брифингэр иһитиннэрдэ. Ол курдук 95 киһи Дьокуускайга, 8 киһи Алдаҥҥа, 3 киһи Хаҥаласка, 2 киһи Мииринэйгэ, биирдии киһи Нерюнгригэ, Тааттаҕа, Чурапчыга, Мэҥэ Хаҥаласка ыалдьыбыттар. Саха сиригэр уопсайа быарыы туруоҕуттан 2042 киһи ыалдьыбытыттан 841 киһи үтүөрдэ. Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысхатынан өрүһү туоруур паромнар уонна да атын устарааллар санитарнай күн чэрчитинэн дезинфекцияны аастылар. Бу туһунан Саха Республикатын транспорын уонна суол хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Паромнарга дезинфекция күн аайы кэриэтэ оҥоһуллар да буоллар, ыам ыйын сүүрбэ тохсус, 31 күннэригэр ыытыллыбыт күргүөмнээх санитарнай үлэ күннэригэр устарааллар хаһаайыттары бара тахсан ыраастааһын үлэтигэр кыттыспыттара. Уопсайа 11 тыһыынчаттан тахса гектардаах түөрт ойуур баһаара Саха сирин оройуоннарыгар баар. Бу туһунан ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтин пресс-службата иһитиннэрэр. Хонтуруолланар сиргэ суукка иһигэр баһаар иэнэ 207 гектарынан элбээбит. Баһаары умуруорууга билиҥҥи туругунан 34 киһи уонна биир техника үлэлиир. Баһаар сезонун хаалыныаҕыттан 65 ойуур баһаара тура сылдьыбыта бэлиэтинэр. Сууккаҕа биир баһаары умуруордулар, нэһилиэнньэлээх пууннарга куттал суоһаабат. Суһал көмөнү оҥорор ыс кылаастаах саҥа көлөлөр Саха сиригэр кэллилэр. Саха Республикатын доруобуйа харыстабыл министиэристибэтэ иһитиннэрэринэн өрөспүүбүлүкэҕэ федеральнай үбүнэн ылыллыбыт үс көлө кэлбит. Маны таһынан өссө аҕыс реанимобиль кэлиэхтээх саҥа көлөлөр өрөспүүбүлүкэ олохтоохторугар медицинскэй көмөнү оҥоруу хаачыстыбатын тупсарыахтара. Саҥа бу массыыналар Бүлүүгэ, Ленскэйгэ уонна Мирнэйгэ айанныахтара. Санатан эттэххэ, суһал көмө массыыналара дойду премьер-министрэ Михаил Мишустин дьаһалын чэрчитинэн ылыллыбыттар. Дойду субъектарын икки ардыларыгар үллэриилэринэн Саха сирэ, Саха сирэ маннык оттон 11 көлөҕө тиксибитэ биллэр. Эһиги сонуннары иһиттигит, болҕомтоҕут иһин махтанабыт. Саха сиригэр халлаан туруга. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга Бэрдьигэстээххэ 2 градус тымныы, Намҥа 6, Покровскайга 4 градус сылаас. Илин улуустарыгар Аммаҕа бүгүн сарсыарда 3, Бороҕоҥҥо Уус Майаҕа 6, Майаҕа Кириэс Халдьаайыга 7, Чурапчыга Ытык Күөлгэ 8 градус. Соҕуруу Алдаҥҥа Нерюнгрига 2 градус, Бүлүүһүнүнэн Бүлүүгэ 11, Үөһээ Бүлүүгэ 9, Ньурбаҕа 3, Сунтаарга 4 градус. Өлүөн ылын тардыытынан Эдьигээҥҥэ 8, Сангаарга 10, Арҕаа Миирнэйгэ 6, Ленскэйгэ 8, Өлүөхүмэҕэ 6 градус. Халыман Дигир улуустарыгар Зырянкаҕа бүгүн сарсыарда уонна Чокурдаахха 10, Орто Халымаҕа 7, Черскэйгэ Белай Гораҕа 12, Уус Ньараҕа 2, Хонууга 4 градус. Дьааҥы улуустарыгар Баатаҕайга 4, Баатаҕа Лытыгар 6, Депутатскайга 9 градус. Хотугулуорга Өлөөҥҥө 10 градус сылаас, Сааскылаахха 2 градус тымныы, Тиксигэ 1 градус сылаас. Дьокуускай куоракка билиҥҥи туругунан салгын температурата 9 градус сылаас, салгын баттааһына 747 миллиметргэ тэҥ, соҕуруулар-арҕааттан сөкүүндэҕэ 1 миэтэ түргэннээхтик тыалырар. Бүгүн күнүс өҥү түһэрэ күтүрүллүбэт, илинтэн сөкүүндэҕэ 3-8 миэтэ түргэннээхтик тыалырыаҕа, күнүскү температура 23 градуска тиийэ ылыйыаҕа. Ити курдук оттон халлааммыт һылыйдар һылыйан иһэр, сотору кэмнэн дьэ чахчы даҕаны киһи итиргиир куйаас күннэрэ үүнүөхтэрэ турдаҕа. Маннык кэмҥэ бачча биирдэ буолар хайыммытыгар хөтүөлөхпүтүн баҕарабыт ээ. Онон оттон бука бараттан өссө төгүлэтэбит дьиэбитигэр олоруохха. Араас элбэх манна илдьиттэр кэлэллэр. Мин биир киһи манна бээтин дезинфекциялыыр эбит сээп дьиэтин. Чааһынай дьиэлээхтэргэ боростуой сүбэ диэбит, нол хылы 5 литр ууга 6-7 лавровай лииһи оргутан оргутабын диэбит дезинфекциялаан күҥҥэ иккитэ өссө үчүгэй диэн этэр. Лавровай лиис ыраастыыр аналлаах теманы биир көрөөччү бээтин санаатын үллэстэр. Ити курдук дьиэлиттэр биһиэхэ салгыы ыыталлар. Онтон биһиэхэ манна биир сүрдээх үчүгэй интэриэһинэй баайдьык кэлбитсэ. Ону хадара ааҕыахпын баҕарам кынаман тиэкиһэ уһун баҕай уонна бэйэтэ Ото наадалаах буллаҕына аах. Наадалаах тема бакаттан эҕэрдэ курдук этэ кини. Аны мантыка маны хамсаан хаалла үлүһэн ханна барбытаны билбэппинэн хүтэрэн кэбистим дите. Таттан хотору кэминэн хайаан даҕаны көстүөҕэ. Себоттон биһиги салгыы баран иһэр буолахпытына билигин эмиэ наадалаах холбонууга киирэбит. Ол курдук Саха сириттэн Үгүс дьон тас дойдуларга сынньана сылдьан коронавирус дьаҥа эмискэ тарҕаныытыгар түбэһэн хаайтаран хаалбыттарын оттон истибит, билбит буолуохтааххыт. Маныаха республикатааҕы тас сибээскэ уонна норуоттар дьыалаларыгар министиэристибэ туох үлэни тэрийэн ыытарый дьэ бу туһунан биһили биһиги сиһилии билиэхпит. Ол курдук биһини кытары быһа сибээскэ министр Гаврил Витальевич Кириллин билигин быһа сибээскэ тахсар. Гаврил Витальевич үтүө сарсыарданна. Үтүө хайыҥҥы сарсыарда. Гаврил Витальевич, оттон дьэ, билигин оттон бу коронавирус тарҕаныытын тарҕаныы иннинэттэн үгүс саха сирин олохтооҕо ханна эрэ тас дойдуларга сынньана сылдьаннар бу пандемияҕа оҕустараннар охтор хаайтаран хаалбыттара. Маныаха оттон дьэ бу тас сибээскэ министерство дьэ бу манна күүскэ билигин ылсан үлэлиһитэр булуохтаах. Билиҥҥи туругунан төһө киһи баҕар оннук дааннай баара буолуо, төһө киһи өссө тас дойдуларга хааттаран сылдьарый? Өссө төгүл үтүө сарсыарданан. Онто ити туристика барбыт дьон ботах. Ити студеннар да бааллар, үлэлии да барбыт дьон бааллар, эмтэнэн да барбыт дьон бааллар. Ото бүгүҥҥү туругунан биһиэхэ испииһэккэ 105 киһи бар, дойдуларыгар төннүөн баҕалаах. Бу ити граница сабыллыбытын кэннэ биһи уже 144 киһини аҕаллыбыт дойдуларыгар төттөрү. Өссө ити 105 киһини кытта үлэлии сылдьабыт. Кинилэр төннөр баҕалаах буоланнар онно испииһэккэ киллэрбит кинилэр кытта бу ити эвакуационный рейс диэн бааллар, онно кинилэргэ биһиги күүскэ үлэлэһэ сылдьабыт. Оттон дьэ ити тас дойдуттан билиэххэ бу мааскалар кэлиилэрэ баар этэ дии. Харыстыыр мааскалар. Ото бу коронавирустан сылтаан ити бу быһыы-майгы үөскээбитин кэннэ биһиги онтон республикатааҕы оперативный штабпыт биһиги министерствотын иһигэр онтон сорудах туруорбута. Битэ Кытайтан биһиги медицинскэй тэрилтэлэрбитин, биһиги нэһилиэнньэбитин маасканан медицинскэй маасканан хааччыйарга Кытайтан атыылаһан аҕалыахтарын, онтон биһиги Минздравы кытта бииргэ үлэлэһэммит муус устарга уже саҕаланыытыгар, ортотугар уонна бүтүүтүгэр уопсайынан икки партиянан 5 миллион маска кэлбитэ. Ону билигин тараатыллан, билигин онтон республика толору харчылан олорор, онно ити өттүгэр проблема билэн суох. Билигин төһө элбэх бу биһиги биир дойдулаахтарбыт көтөн кэлэллэри уонна кэллилэр даҕаны кинилэри обсерваторга угаллар дуу, хайдах да бу туһунан билэҕин да? Ата, конечно, атын билиҥҥи турук, бүгүҥҥү турукка биһиги ити эппитим курдук федеральнай оперативный штабы кытта үлэһэммит, Россия кытта үлэһэммит биһиги биир дойдулаахтарбытын кэлэр эвакуационный киллэрэммит аҕалтыы турабыт. Бүгүҥҥү бүгүҥҥү туругунан онтон саамай элбэх биһиги дойдулаахтарбыт хаайтарбыт Кыргызстаҥҥа бааллар, Таилаҥҥа бааллар, Туркменистаҥҥа бааллар, Казахстаҥҥа бааллар. Уонна да атын дойдуларга. Ону манна кэллэхтэринэ отон прямой рейс пока оҥоһулла илик этэ. Дьокуускайга бэйэ кэлэн Уопсайынан ити Москва нөҥүө, Владивосток нөҥүө, Новосибирскай нөҥүө кэлэллэр. Ону киирдэхтэринэ онно эбээт икки нэдиэлэ обсервация ааһар. Ол Эбэтэр буоллаҕына Дьокуускайга быһа көтөр, онтон быһа көтөр билиэттээх буоллаҕына, Дьокуускайга дэһэр. Аха, уонна түмүктүүр ыйытыыны ыйытыам, манна дьон бөҕө ыйытар. Уоппускаҕа бараары сылдьабыт бу күһүн диэн этэллэр, Гаврил Витальевич этэрэ баһаалыста. Таилааммытыгар, Вьетнаммытыгар көтөр кыахтаахпыт дуо күһүн диэн ыйыталлар. Эн санааҕар, эн толкуйдуургунан хайдаҕый? Онтон билигин билиги курдук онтон аан дойдуга онтон ситуация син онтон бэртэх кэлэн иһэр. Сорох бу Италия курдук, Испания курдук дойдулар онтон бу от ыйын бастакы күнүттэн аһыллыбыт диэтилэр туристарга. Онтон Таиланд, Таиланд эттэххэ онтон пока ситуация эмиэ үчүгэйдик онтон бэтэх кэлэ илик быһыылаах. Ону гынан рекомендация биэрэр буоллахпына онтон күһүн буолаан онтон күһүн баар ситуация нэмчи буолан онтон барыахпытын сөп даҕаны онтон мин рекомендацияны биһиги правительство рекомендацията бу сыл бүтүүтүн диэри бүтүөн диэри онтон ханна да лучше диэри олорбут үчүгэй буолуо дии саныыбын. Ити үбэнөттөн бука бар истибит буолуохтаахтарына наһаа үчүгдүк бартын сиһилии кэпсээбиккэр эйиэхэ махтанабыт. Уоннаттан бүгүҥҥү күнүҥ ситиһиилээх буолун диэн баҕа санаабытын Көрсүөххэ тириэрдэбит. диэри, Гаврил Витальевич. Махтал буолсун. Ити курдук биһиэхэ тас сибээскэ уонна норуоттар икки ардыларыгар сыһыаннаһыыга министр Гаврил Витальевич Кириллин биһиги быһа связка таххарытта. Бу маннаттан дьэ билими билим биһиэхэ өссө баар буолатта ди. Бар бар. Бу манна бу хаарсканы көдөрөх маабытым бу. Бу манна биһиэхэ били бу киэҥнэлэмэн уйгула дойдуга дьоллоох эбиппин диэн кинини өйдүүгүн. Люба Васильева Люба Борисова киинэтэ бу Мин үрдүбэр күн хаһан да киирбэт манна Степан Петров диэн оонньуурбатта сүрүн оруолга. Бу кини ыыппыт. Уонна маннык хоруйбут мин бу бүгүн астырда маннык көрдөһүүлээхпин ону баһаҕаста таһаараҕыт туо диэн хоруйбут биһиги WhatsApp нөмөрбүтүгэр ону бу тиэкистээх ол иһин тиэкиһин бэйэбэр ыыттым көрөн олорорбун. Бу хаартысканы биһи шөбаты көрдөрүөххэ, ону бу маннык диэбит. Эдэр хааспыт умнуллубат кэмнэрэ 55 сыллааҕыта Приморскай крайга Түөрдүөн үс, сэттэ үс, 84 диэн байыаннай чааска 30 саха уола Сэбиэскэй армия кэккэтигэр сулууспалаабыппыт. Билигин 75 саастаах аҕам дьон буолан сылдьабыт. 1945 сыллаахха төрөөбүт уолаттарбыт диэбит барыгытын Улуу Кыайыы 75 сыллаах үбүлүөйүнэн эҕэрдэлиибит. Бу хаартыскаҕа бэйэҕитин биллэххитинэ, биһиэхэ бука диэн биллээриҥ дииллэр. Бииргэ сулууспалаабыт уолаттаргыт Виталий Слепцов, Василий Николаев, Федор Максимов уонна Степан Петров уонна төлөпүөннэрин ыыталлар. Онон та бу 30 саха уолаттан бу манна бааллар дии букар. Улууспалаабыттара 55 сыл буолбут. Чахчы олох этэргэ дылы улахан даата буллаа. 55 сылын ыраат түөр букар хайдах курдук 30 саха уола бараннар бу Приморскай крайга дойдуларыгар ытык иэстэрин төлөөн кэлбиттэр. Онон өскөтүн бу манна ким эрэ бэйэтин бу улууспалаабыт киһи билбит буоллаҕына 8 9 14 276 31 73 диэн нүөмэргэ билсиэххитин сөп. 8 914 276 31 73. Наһаа үчүгэй хаартыска дьахардар олох урукку кэми наһаа үчүгэй эргитэр уонна чахчы даҕаны бу патриотизм һылыгар уонна Улуу Кыайыы 75 сыллаах үбүлүөйүгэр хаддар олох көрөн бараммын хадара ох бу хаартысканы көрдөрүөхпүн наада бит ханаатым ол иһин ти бу олох быһа тардаммын элбэх эдьиттэртэн бу маны. Чорботон көрдөрдүм. Аха. Күндү истээчилэрбит көрөөччүлэрбит ото бүгүн сөпкө аһааһын күнэ диэн эттииппата ди киһи хөпкө аһыахтаах. Хотору кэминэн биһиги дьэ хайдах дьон хөпкө аһыылларын, уопсайынан тугу иһиэхтээхпитин биһиги билиэхпит оттон урут-уруккуттан биһиги отто бэйэбит килиэп, эт, хортуоска иһэн кэллэхпит дии бу доруобуйабытыгар хайдах охсоруй туһалаах тута биллэн турар тыйыс тымныылаах ахыбыт тиригэр бу хатта хаамай наадалаах астарбыт буолар бу дии ол гынан баран дьэ хайдах биһиэпкэ аһыахтаахпыт туһунан сотору билиэхпит уонна оттон бүгүн эпиппитин курдук бу Николай Чуор төрөөбүт күнэ кини ырыатыттан биһиэхэ эдэр ырыаһыт Тахмина ыллаан иһитиннэриэҕэ. Билигин биһи бириэмэлээхпит арый даҕаны 14 буолбут буоллаҕына. Бириэмэлээхпит, онон биһиэхэ истээччилэрбит эрийэн кэлиэххитин сөп 32 00 66 32 11 66 эриэхтэригэр дылы биһиги дьиттэрэ аҕыахха сиэммитин Катюшаны төрөөбүт күнүн эҕэрдэлиибит баҕарабыт доруобай буол ийэ аҕа эрэбилэ буола улаат эҕэрдини кытары эбээҥ эһээҥ Сергучевтар диэн ыыталлар. Аха, оны теллер. Ге Миша мин эһиги тускутугар наһаа да куттанабын ыарыыга хастыбат инигит умоляю диэбит уонна шөбатыма биир истээччи наһаа биһи туспутугар ыатчарабит махтанабыт. Биһиэхэ долгуйаргар биһиги эһиэхэ долгуйар булахпыт. Күндү истээччилэрбитигэр көрөөччүлэрбитигэр ол иһин эһигини барыгытын бу улуустаҕа мээнэ таххыбакка уонна дьиэҕэ олороргутугар эһигини барыгытын ыҥырабыт. Сарсыардаттан буоллаҕына мин овсяная пицца буһардым. Овсянканнан бу пицца оҥорбуттар эбит. Бу эмиэ ПП пицца буолар. Көрдөрөр эне хаатыскалаахчы. Ити ханна көрөөрүн Нол хетте тоҕуһун икки диэҥҥэ баар. ПП пицца оҥорбут. Нүмэри барылары эттибит эрэ. Ото түмүгүн эттим. Дэһигин. Ити овсянканнан оҥорбут эбит. Наһаа үчүгэй хатастаабыт. Бүгүҥҥү оруобуна күҥҥэ. Жесткай мера надо олох дьон истиэ олох тоҕо истибэттэр ити манна кыырбыт дьон эмиэ бааллар. Тинник диэбиттэр эбит үтүө хастарынан диэн биһиэхэ ыыталлар. Ыстапаамы туруйа долгуйан туран сиргэ тиийэ баһыы баларын диэр Ыстапаан эмиэхэ эмиэ махтал. Эҕэрдэбин баһааста тиэтэрэ дииллэр. Ол курдук Күндүтүк таптыыр доҕорум Андриан бүгүҥҥү аанньалын күнүнэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибин, доруобай, ситиһиилээх, инники эрэллээх буол, санаабытын сатанан, булбутун туһалаан сиппитиҥ, силистэнэн истин диэн бу эҕэрдэлиини кытары эйиэхэ үүтээҥҥэ кустуу сылдьар доҕотторун кыталлар. Биһиэхэ эрийэн кэлэллэр, алло, үтүө хассарданна. Үтүө хайыҥҥа хассарда, дороба. Дорабалары. Истэбит. Көрөрө ити Бүлүү куоратыгар олорор подругабын Клара Егоровна Савинова диэни һэттуон сааһын туолбутунан итиитик истиҥник эҕэрдэтиэхпин баҕарабын. Оҕо төрөөбүт күнүгэр оҕо көмүскэлин күнүгэр төрөөбүтэ бээҕэһээ. Ону итиитик истиҥник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Доруобай, дьоллоох дьиэ кэргэттэригэр үтүөнү баҕарабын. Сөп. Бу эрдэҕэ биһиги эмиэ кыттыһабыт Дьүөгэн истэн үөрбүт буолуохтаах. Төһө да төрөөбүт күнэ ааспыт ньүһэ билэтэргэ нууччалыы эттэххэ лучше поздно, чем никогда диэн этээччилэр дьонун хойутаан да буоллар эҕэрдэни ылар сүрдээх үчүгэй булааччы. Күндү кэргэммин Дмитрий Васильевич Парфеновы күн сирин көрбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибин. Эйигин күүскэ-күүскэ таптыыбыт, сыллыыбыт диэн бүгүн сарсыарда илдьиттэрин тиэрдэллэр. Үтүө сарсыарданнан диэн ыыталлар. Хахарыһын олохтоохторугар дорооболоруҥ. Агафья диэбиттэр, онтукабыт Евдокия диэн. Эбэкки Дуня диэн ааттаах, кинини Инстаграмҥа эмиэ булуоххутун сөп диэн ыҥырабыт. Евдокия диэн эһиги булуоххутун сөп. Наһаа да үчүгэй кинини өссө таһаараргыт эбитэ буоллар диэн баҕа санааларын тириэрдэллэр. Сарсыардаттан дьон хобо буһарбыттар эбит. Иннэ эмиэ эйиэхэ көстөрө буола тиһэҥэ кэлбит илдьит. Мин сарсыардаттан хоболуу турабын диэбит, онно манна хаатыската баар. Эһэттуон 989 нүөмэр бүтэһигэ. Хобо хаарылаабыт. Дьэ наһаа да үчүгэй соболу миһанахпар саҥаттан хоболоон кэлбитэ буолуо. Бүгүн хасадаттан халамаат да буоллун, эти пиццабыт да буоллун, өссө хобо да буоллун. Олох хоболоотубут. Ыһаарылаатыбыт. Бу бу собону олох наһаа да үчүгэй билин олох сии олорбут киһи баарын истээччилэрбит. Көрөөччү биһиэхэ эрийэн кэлиҥ 32 00 66 32 11 66 эһиги илдьиттэргитин биһиги күүтэбит. Алло, үтүө хассардана. Үтүө хассарда. Алло. Истэбит. Хай бэйэбитин истэ олоробут. Алло, истэбит аҕардаҕын. Араадьаҕыттан тэйэ түс. Чурапчыттан Макар тиийдэ. Аха. Бырааппыт Окружников Алексей Семенович Сиэннэннэ. Наһаа үчүгэйди. Эҕэрдэлиибит. Хаҥа киһи кэлбит. Аха. Бу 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 первый чего. Оны оны эҕэрдэлиибин сиэннэммитинэ. Уонна ыарыы ласпатын иэммин. Баҕанаабыт этибит Чыаппаратта Макаратта. Аха, махтанабыт. Приветтарын диэниталлар. Аха, Гея уонна Миша мин үөрүүбүн кытта үллэстээри гынабын. Наконец-то теплица маҥоһулунна. Эдьиэй Анфиса помидорбу манна олордор буоллум. Капустаны ех олордуом диэбит Ленскэй Натората Мария ыыппыт. Үтүө хасырнан дэһэттэр Мэҥэ Хаҥалас хараларыгар эҕэрдэ, чуолаан агрокластер эдэр ыччатыгар. Эҕэрдэни кытары Иван Никитин бу ыытар. Үтүө хасырданан диэн бары илии бөҕөтүн далбаатаан биһиэхэ ыыталлар. Эбээбин Розалияны ааспыт төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибин диэн ыытар эрэ түн аатын ыйбатах ким эҕэрдэлэрин диэн. Күндү күтүөппүтүн Слепцов Юристан Дмитриев Мэҥэ Хаҥалас Майа оройуоннааҕы балыһа биир тутаах бырааһын үбүлүөйдээх 55 сааскына итиик-истиҥник эҕэрдэлиибит диэн Стручковтар дьиэ кэргэттэрэ Мэҥэ Хаҥалас Баатаратыттан ыыталлар. Биһиэхэ эрийэн кэлэллэр. Алло, үтүө хасырданнан. Алло, үтүө хасырда. Алло. Алло. Истэбит. Истэбит. Үтүө хасырданнан. Дороба. Мин буллаҕына Николай Чуор төрөөбүт күнүнэн бу ньурбалары эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Кини Николай Чуор Поликарпов Егор Михайлович наһаа үчүгэй ырыалары мелодиялаан айан бу эдэр ыччакка холобура бу биһиги кэннибитинээҕи ыччаттарга ынырык элбэх үчүгэй ырыалары биһиэхэ анаан суруйбуттара. Онон мин кинилэргэ бу Ньурба оройуона кинилэр тустарынан үтүө санааны оҥорон туох эрэ бырааһынньык туох эрэ улахан тэриллиини ыыталлара буоллар диэн баҕарабын. Махтал. Чахчыдан кырдьык оттон дьонноох дьоннор дойдулаах дьоннортон киэн туттуохтаах буоллахтара диэн Николай Чуордарынан Ньурбалар онон дьэ бүгүн Ньурбаларга тиийистиҥ эҕэрдэбитин биһиги эмиэ ыытабыт. Биһиэхэ өстөрүйэн кэлэллэр. Алло, үтүө хастарданнан. Истэбит, дараба. Алло. Алло. Алло, дарабаларым. Дараба, истэбит. Хантан эрийдиҥ? Бу дьаҥыттан дьаҥыттан тиийдиэн Вера Афанасьевна Старостина диэн мин буолла хойутаан да буоллар бу оҕобутун Горохова Маринканы бүгүн чаранынан эҕэрдэлиибин ааспыт сиригэ эрийэ сатаабытым да кэлэн тиийбэтэҕим ол иһин дьэ бу бүгүн эҕэрдэлээри тиийдим кини киниэхэ баҕарабын доруобуйаны уонна санааба санаата барыта туолан истин кини баҕа санаата дьоҥҥо үтүөнү оҥороору медицинаҕа талаһар инньэ гынан дьэ медицинатын үчүгэйдик үөрэннин барыта доруобай буоллун дьолу кытта эдьиийдэрэ Наташа Гаврильевна уонна Вера Афанасьевна. Дьэ наһаа үчүгэй дьиэ. Төһө да оттон хойутаан да буоллар, оттон хаһан баҕарар оскуоланы бүтэрбит күндү бу үтүө күнүнэн хаһан баҕарар эҕэрдэлиэх көһөп Оннук ээ. Бу илдьиттэри ыытарбыт хаччылаах туо диэмэн ыыталлар. Манна болат WhatsApp курдук WhatsApp киһи кэпсэргитигэр хаччы төлөөбөккүт бат ол курдук манна WhatsApp курдук кэлэр. Онон төлөбүрэ суох WhatsApp-ыт нөмерин өссө биирдэ хатылыыбыт. 8 964 428 88 18. Биһиэхэ эрийэн кэлилэр. Алло, үтүө хассарданна. Диэбиппит ууран кэбиспит эбит. Күндү балтыбытын күннэйи төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит. Талбыт үөрэҕэр медицинскэй колледжын ситиһиилээхтик түмүктээн, эксээмэннэрин туттарарыгар баҕарабыт диэн эҕэрдэни кытары саҥаһа Мария, убайа Александр бу курдук эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Дорооболорун Сунтаар Күүкэйигэр олорор дьүөгэбэр Ксения Егоровнаҕа эҕэрдэбин ыытабын диир. Илбэҥэ Арыылааҕар олорор дьүөгэбэр эҕэрдэ, барыта этэҥҥэ буолууну диэн бу дьүөгэтэ хуриан ытар Ким кимиэхэ ыыппыта хомойуох иһин биллибэт. Аламай күн сылымынан Үөһээ Дьааҥыттан уруй-айхал буоллун диэн биһиэхэ бу курдук суруйаллар. Ити курдук дьайдиттэргитин биһиэхэ WhatsApp нөмүтэр ыытан иһээриҥ. Аха, өссө биир манна суолталаах онуну өссө биирдэ даҕатан кэпсиирбин көҥүллээҥ. Дойду төрүт сокуонугар уларытыллары киллэрэр куоластааһын от ыйын маҥнайгы күнүгэр буолуоҕа. Тустаах ыйаахха күн бэҕэһээ президент Владимир Путин илии баттаата. Бу күн дойду үрдүнэн өрөбүл күнүнэн биллэриллэр. Бу от ыйын маҥнайгы күнэ. Араас биричиинэнэн эрдэ куоластааччылар хайыы-үйэ бэс ыйын 25 күнүттэн куоластаан саҕалыахтара. Маны тэҥэ Владимир Путин бары быыбардыыр учаастактарга нэһилиэнньэ доруобуйатыгар куттал суоһаабат миэрэлэрин ыларга киин быыбардыыр хамыыһыйаҕа Роспотребнадзор уонна регионнар баһылыктарыгар сорудахтаата. Эрдэ дойду баһылыга куоластааһыҥҥа электроннай ньыманы эмиэ туһанар быраабы биэрэр ыйаахха илии баттаабыта. Аха, дьэ, манна биһиги истээччибит хуруйбут, ол курдук сарсыардаайы дьэдьэннээх күөрчэх диэби көр, ол наһаа да үчүгэй. Оо, дьэ бу олох мин баҕа санаам дьэ. Бу олох хаһан эмит туулары да быра санаабыт ге. Көр, маны үүттээх чай куттан баран дьэдьэннээх күөрчэх иһи олорбут киһи баар ини. Үчүгэй. Баһасадаттан олох хаһан даҕаны инник аччыктаабатах аччыктаары гынным Бүгүн олох ас туһунан наһаа кэпсэтиитэ саламааттан хагалаан олох коллегабыт Жанна олох били өйбүтүн олох ытыйан кэбистэ олох чахчы даҕаны аччыктаабыт курдук буоллубут. Биһиэхэ эрийэн кэлэллэр. Эпиргэ таһаарабыт. Эрийэн кэлэллэр. Алло, үтүө хастарданна. Үтүө хастарда. Үтүө хастарда. Алло. Алло, эпиргэ бааргын саҥар. Алло. Алло, а. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дорообо, истэбит баргын. Бу Чурапчы улууһуттан Чапара дэриэбинэтиттэн эрийэбин. Бу ыраах баар Абый улууһугар баар туох баар племянниктарбын, племянницаларбын бээ оҕо бээ оҕо күнүнэн итии тиистинээҕэр дэлиибин доруобай буоллунар кинилэр куругуөр өкө тоһоруттунар уонна баҕа санаалара толкуйдаабыт толкуйдара барыта туоллун. Наһаа үчүгэй Наһаа үчүгэй. Ити курдук чыаппаралар бүгүн иккистээн эрийэн кэллилэр. Чурапчы чыаппалар биһини көрөллөр, истэллэр ахан эбит. Дьиэ Мишаны хэрээки оҥорбот буоллугут дуо диэбиттэр. Оттон хэрээкэлиэххитин баара буохата биһи олох аҕайах хамсыны билигин көдөрүөхпүтүн сөп буоллаадь. Айыккадахда. Туран көдөрүөххэ оттон хаҥа футболкаламмытчай көрдөрөбүт буоллаадь. Маны хоттон дьэ чахчы үгүс көрөөччүлэр биһиэхэ хэрээкэлэрин ахтыбыттар быһылаах эрээриттэн биһиэхэ бу Валерий Готовцев быттаҕаны, Светлана Кобякова быттаҕаны бу билигин Дьокуускай куоракка бу пандемия тарҕаныыта наһаа күүһүрбүтүн иһин биһиги кинилэри ыҥырбаппыт, харыстыыбыт. Биһиги кинилэри харыстыыбыт, ол кэриэтин бэйэбит кэлэммит тугу эрэ иһин көрдөрөн көрүөхпүт буоллаа дии. Ол курдук дьэ, тон аан бастаан биһиэхэ тон бу наар хүбэлээччилэр били Светлана Хадаханааччына Светлана энергияны бастаан түмүн диэччи дии. Маннык охсон баран ытыспытын имитэбит. Манна ититэн бараммыт олох итийдэҕинэ маннык энергиябытын маннык биле баарын билэрэбит Наһаа үөрэнээччибиккин бартын өйдөөбүккүн. Олох бартын өйдүүбүн ээ. Аны маны устуохпутун наада эбит, онно тоҕо дьэ маннык билигин онно кугаахпытын имитэбит чэ маннык. Олох кугаахпыт бу сүмүйэтин им бартын имитэбит. Маннык гынамы биһи хааммыт эргиирин түргэтитэбит уонна киһи хадар организма билигин уһуктар төһө да диичи хойукку саҕалаабыт иһин инһэрээккэлиир булахпыт. Уонна бу маннык күннүүбүт иһин бартын бу бу энергияҕытынан үтүө сылаас энергияҕытынан барытын итинэн кэбиһиэхтээх. Өссө маннык гына гына маннык бара олох маннык олох түмэ түмэҕэр биле хадара бэҕэтигэр баар маннык туора хитини тууйулла хаддарын иин барытын маннык түмэн лангыт бэҕэтиттэн лангыт олох устан кэбиһиҥ э Онтон Валерий Готовцев биһиэхэ тээччи дьэ биле чааскаларга тиийиэхпит. Төбөбүтүттэн хаҕалыбыт дьэ. Ол курдук дьиэлиибитинэ түктүөр уурабыт, уонна төбөбүтүн эргитэбит. Бастаан уҥа өттүгэр Хаста реактивите биэстэ. Икки, үс, түөрт, биэс, уонна төптөрү бардыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Чахчара кэлбит аппыт тоҕорун оҕомту. Онен хаама фирменнайын быһытат. Аа, тохтотон диэхтаахпыт. Илибитин хайыр этэбит дии, чиэр этэбит дии. Ол курдук дьэ илибитин эрийэххин хөмөлүөттэр курдук иһигэр биир, икки, үс, төрт, биэс, онто төптөрү таһыгар биир, икки, үс, төрт, биэс. Аны тээччи диманык аҥар-аҥар маннык эриин диэччи диманнык. Чаһыы курдук биир, икки, үс, түөрт, биэс. Аны төптөрү бардыбыт биир, икки, үс, түөрт, биэс. Дьон оло бириэмэбит ыгынан иһин билимэ бүлүү тохпар киириэххэ өттүкпүтүн эриэбит. Биир, икки, үс, түөрт, Биэс. Ой, наһаа да үчүгэй эбит. Төттөрү. Биир, икки, үс, Түөрт. Биэс. Аны хаама өссө маннык гыналар бу илиибитигэр бу тарбахтарбытыгар хэп этэллэр дьэ туох баар бу организм точкалара барыта бааллар диэн этэллэр хэп. Суджок диэн ньыма баҕаата Ол иһин буолла маны били киһи тииһэ ыарыйдаҕына бу улахан эрбэҕин дэлби илбийэн массажтаан биэрэр дииллэр ол иһин бу илиилэргитин үчүгэйдик олох халааска тута сылдьыахтааххыт. Сорох дьон илиитэ тымныы баа буолааччы. Тохтон тутуктаан билэҕин. Тохто тыытан көрүөм ээ. Эйиэнэ хаппылаас эбит. Биир, икки, үс, биэс. Блин, тахамын дезинфекциядан. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Уонна бу олох атахпытын бу маннык эмиэ эрийиэххэ. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Аны биир өттүбүтүн биир, икки, үс, түөрт, биэс. Дьэ тугутугуттан дьэ иһин биир оттон кыратыта хамсанаҥҥыт олох иһин чэбдигирбит буолуохтаах били халгыммытына били диэтибитти. Уонна өстө биирдэ. Дьэ маннык хадары киһи аната чэпчиир уонна бу куду дьэ чэпчээбитчэ. Барда хадar маны ыытан босхо ыытааһыхтаахыт уонна барытын хадar күүрэ аалан баран иин олох хыдьымаҥ доҕоттор киһи стресскэ киирэн хөптииллэр ол иһин хадара барыста оҕусту күрбэккэ түҥкүлээн музыкаң холбоппут күлүбүт билигин биһиэхэ кыгас реклама тохтобулга барабыт ол кэмҥэ бараммыт дезинфекцияланабыт аха ол кэннэ көрсүөхпүт. Өссө төгүл үтүө хассыынан буоллун күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит дьэ бу курдук биһигиттэн реклама кэмигэр эмиэ бу туох баар били ирдэбили барытын тутуһа сылдьабыт. Онуттан хэрээккэлээтибит диэн онон дьэ үгүс истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит хата бэйэҕит хэрээккэни ыыппыккыт бэттээхэй диэн хоруйбуттарыттан биһими үөрдүбүт. Онон бу курдугуттан кылгастык да буолар ити курдук этиһиини чэбдигирдээн бүгүҥҥү үүммүт күҥҥэ хардары бу хаҥаны күүстээх үлэни ылсыах иннинэ ити курдук кыратык хамсанан дьэ кыах биэрэр. Дорооболоруҥ Альбина Тарабукина сюжеттары тоҕо көрдөрбөт буолла диэн манна дьон Альбина Тарабукинаны ман ирдээбиттэр эбит. Аны санатыахпыт этэ бүгүн биһиги чахчы иккиэн эрэ үлэлии олорор буолбатахпыт. Ол курдук биһиэхэ режиссер Юрий Чекуров билигин биһини кытта баар. Ол курдук оттон телевидениенэн киэҥ эйгэҕэ билин биһитини Мария Новгородова эһиэхэнэн таһаарар. Аха, уонна редактор Альбина Тарабукина эһиэхэ эмиэ бука барыгытыгар эҕэрдэтин тириэрдэр. Уонуттан бүгүн харсыада биһини кытары бииргэ бу күммүтүн көрсөр халаяччыбыт Николай Бестинов. Онон дьэ бу курдук команданан биһиги оттон хас сарсыарда эһиэхэнэн үлэлии кэлэбит. Оттон бүгүн олох биһиги көрөөччүлэрбит өйдөөн көрбүттэрэ буолуо, оттон араадьыйа оттон иһиллибэт буолла дии, футболкабыт өҥө кэлбэт буолла дии. Онтон күөх экранын көрөөччүлэр бу биһигини олох туох да олох аалай уоттаах сулуһум курдук иккиэн кытаран аҕаларабыт. Аалай уоттаах сулуһум. Оннук кытаран аҕаларабыт. Бу буоллаҕына биһиэхэ Тэтим Якыты бренд диэн Биһи бу курдук ааттаах. Биһи араадьыйа курдук ааттаах. Тэтим Якыты бренд биһиэхэ бу биһигини бу футболкарынан хааччыйар, онон биһиги бу компанияҕа биһини кытары өрүү бииргэ буоларыгар биһиги сүрэхпититтэн махтанабыт. Чахчы даҕаныттан били үрүҥ футболкабытын олох хаста хуйдубутуй дии гея. Олох иккис тириибит буола хаста быһа. Өрдөк этэ кэбистибит, онто бүгүн бу маанымсыйан олоробут. Олох тупсуохпутун тупсан олоробут. Оттон идиэн тураммыт, оттон бэс ыйыгар билгэлэр бааллар гея. Оннук бааллар. Холобур буоллаҕына, маннык диэн этэллэр. Бэс ыйыгар бу хассын холобура дии. Хастыҥҥы күнүнэн дьэ билгэлээн көрүөххэ сөп. Ол курдук сөҥүү түстэҕинэ, күһүн эмиэ ардахтаах буолар диэн этэллэр. Бу бэс ыйа уопсайынан кини от-мас, сир симэҕэ тиллэр, чыычаах ыллыыр кэмэ, сайын саҕаланыыта, үрүҥ түүн түһүүтэ. Норуот билгэлээһининэн бэс ыйыгар түүн сылаас буоллаҕына, үрдүк үүнүү кэтэһиэххэ сөп. Оннук. Сарсыарда туманнаах буоллаҕына, тэллэй хойуутук үүнүө, сарсыардааҥы сиик элбэҕэ эмиэ үрдүк үүнүүгэ. Дьон-сэргэ бэс ыйа хайдаҕый да үүнүүгэ эмиэ оннук буолуо диэн этэллэр эбит. Онон дьэ тэҥэ күнү-дьыл билгэлииргэ маннык күннэри кэтээн көрүү ордук суолталаах эбит. Ол курдук хассыҥҥы күнү үчүгдүк кэтээн көрөөрүҥ бэс ыйын үһүс күнүгэр сөҥүү түстэҕинэ, күһүнэ эмиэ ардахтаах буолар диэн этэллэр. Онус чыһылаҕа эмиэ болҕойооруҥ, чуумпу буоллаҕына, үрдүк үүнүүнү кэтэһиҥ. Оттон дьэ бэс ыйын 16 күнүгэр хотугулар арҕааттан тыал үрдэҕинэ өҥ сайын буолуо, этиҥнээх ардах, от үлэтэ уустуктук ааһарын бэлиэтиэҕэ. Күнү быһа самыырдаатаҕына тэллэй элбэх үүнүөҕэ диэн иһитиннэрэллэр. Онон дьэ бу ыйга ити курдук күннэринэн-дьылларынан эмиэ сылыктаан көрүөххэ сөп. Онуоха оттон дьэ биһиги оттон өбүгэлэрбит итини мээнэҕэ айан хаалларбатахтара бу барыта оттон дьэ хас эмэ сылынан бүрэккэрэммит буоллаҕа дии. Оннук. Себотон олохтоох бириэмэ аҕыс чааһы 33 мүнүүтэ номнуо ааста уонна дьэ бүгүн биһиги доруобай аһылык күнэ дойдубутугар диэн иһитиннэрбиппит. Онон дьэ аска үөлгэ то биһиги хайдах сөптөөхтүк аһыахтаахпытый маныаха дьэ бука барыбытыгар сүбэ бу туһунан то биһиэхэ Ариадна Винокурова кэпсиэҕэ биһиги студиябытын кытары холбонуоҕа. Кини буоллаҕына Ариадна билигин биһини кытары холбонуо, төлөпүөҥүн хытыары тутаар Ариадна. Аха, билигин холбонуоҕа. Кини биһиэхэ дьэ сиһилии кэпсиэҕэ онон олох биһигиттэн тэйимэ. Аха, билигин төлөпүөнүгэр автоповорот диэн олох билигин биһи үгүстүк туттар тылбытын билигин Ариадна холбуоҕа. Уонна кини биһини кытары холбонор. Ариадна үтүө хастарданан. Үтүө хайыҥа хастарда. Үтүө хастарданан, күндү көрөөччүлэр үтүө хастарданан аха. Ариаднаттан дьэ бүгүн доруобай аһылык күнэ диэн. Онон эйигин хаама оттон бу доруобай аһылыгы олох иһин таһын барытын билэр диэммит эйигин кытары бүгүн хэстэһэбит. Олох бэйэтин олох ынырыктык көрүнэр, дьэ уонна олох улахан болҕомтолоох диэммит дьэ билигин сүбэлэри истиэхпитин баҕарабыт. Аха. Сэ холобур былаана хорох дьон туох тиһаныырһа спордунан дьарыктанан эрэ мин үчүгэй баай фигураланахпын эптен. Холобур, буланы биһи результаппытыттан хеттун бырыһана сөптөөх астан тутулуктаах. Холобур, Михаил эн хаста күнү күҥҥэ? Үстэ иин такытсаабыта. Ото хадара наһаал баҕатан кэбиһиэм дьон аны соһутуом диэн ото кытсаабыта олох үстэ аһыыбын олох ити стандарт быһыытынан оттон түөттэ аһыахпына биэс алтата иин аһаан кэһиэхпин Наһаа элбэхтэ. Наһаа элбэхтэ диэ. Сөпкө сөпкө аһыган холобур төттө бэстэ аһыыр булаххана үчүөһэ сорох дьоннор буллаҕына били үлэлэригэр ыксаан сарсыарда аһаабаттар киэһэ кэлэннэр олох боростуон симинэн кэбиһэллэр диэбит курдук да ону биһи организмыт наһаа өйдөөх хэп күҥҥэ була биһи биирдэ иккитэ аһыыр буолахпытына организмыт ылан ону хаһаанан кэбиһэр эйиэхэ көмөлөһө сатыыр кини ону ылан булааны холобур Михаил күҥҥэ биирдэ эрэ аһаабыт ол иһин мин киниэхэ көмөлөһүөхпүн наада диэн баран ылан хайаан кэбиһэр хаһаанан кэбиһэр диэн курдук да уонна холобур булаана туох диэн бар метаболизм бар диэн биһиэхэ бар обмен веществ диэн ону холобур биһи күҥҥэ биирдэ иккитэ аһыыр буоллахпытына организммыт үлэтэ бытааран хаалар ол оннук буолбатын туһугар була биһи күҥҥэ түөттэ биэстэ аһыктаахпыт ону күндү көрөөччүлэрбит эһиги эмиэ ылан кумааҕы илии сыламмыт сурунан иһиэххитин сөп бүгүн биһиги эһиэхэ хайдах аһыыр туһунан кэпсиэхпит Михаил мин эһиэхэ хартыҥка ыппытым дии көтөрөбүт да? Көтөрөбүт. Бу. Көтөрөхө. Биир хартыҥка ыппытым бат тедя рядно. Аты жинин төт хартыҥка ыппытым. Э, да. Тохта билин көрөм аттаргын аха. Жабасты хартыҥкабытын холбоотубут. Ха, басты хартыҥкабытын холбоотубут. Холор биһи че сарсыарда аңы аһылыкпыттан саҕалыхайын ха. Сарсыарда дьэ биһи тугу сиэхтээхпитий? Углевод диэн тугун билэҕин Михаил? Углевод түнүттэн бу астарга баар биле аска баар батта диэн. Аска бар ха, аска бар ха. Углевод диэн була биһиэхэ энергиябыт. Ана биһиэхэ простой, онно сложный углевод диэн бар. Аны биһи холобур үчүгэй баайы эт синнэниэхпитин баҕарар буоллахпытына, ыйааһыммытын бараҕахпытын баҕарар буоллахпытына, биһи простой углевод диэммитин суох гыныахтаахпыт. Ол дьэ туох продукталара буолалларын хурнан иһин һэп. Биһиэхэ улаан ити саахардаах, бурдук ас, да, хортуоска, үрүҥ ириис, доширак курдук астар холобур ити биһиэхэ простой углевод диэн. Биһигибитин ылан суох гынан биһиэхэ. Хаама олоҕу ити меню. Туох баар бурдук ас. А? Хаама менюбун эттиҥ дии. Онтугайгын хоох гыныхтынан. Хор гөнө лүһүбүн. Просто сей болор. Аха. Очот тугаһыр. Баран биһи сложные углеводы диэн олордор. Дәрэ. Сложные углеводы диэн биһиэхэ бытааннык буһарыллар, ол иһин була биһи өртөт сылдьабыт. Ол була биһиэхэ овсянка, гречка, макарон из твердых сортов диэн бар, бур ирис. Итини иһэтэхпитинэ биһи күҥҥэ наһаа үчүгэй энергиялаах онотот сылдьабыт. Ол таһассыыр да, хлор биһи хурунан да биһиэхпитин сөп. Овсянка буолуон сөп, онно була биһи эриэхэ эбэбит, эбэтэр булаана овсянка онно фрукта эбиэхпитин сөп. Ити биһи сырдаан аһылыкпыт. Уже овсянканы көрдөх болох балыыһа туга кэлэр. Отон хашты кыстыха үггэнин, ха? Ол кэннэ икки 2-3 час буолма биһиэхэ перекус диэн буолар. 11 часка примерно, ха? Аны холобур үлэһит дьоннор, үөрэнэр дьоннор, суумкаҕатар ылаҥҥыт фрукта уктан биһэҕит. Яблоко буолуон сөп, груша буолуон сөп, диэн курдук, банан буолуон сөп. Испитин албынныыр курдуга Дьэ, ол кэннэ биһи хартыҥкабыт көстө турар да Көстөр, көстөр, көстөр. Бэйэҥ эмиэ көстөн ылаҕын. Дьэ, ону биһи көрөөччүлэрбит эмиэ көрөн иһин, ол хартыҥканы хаарыскаҕа да түһэриэххитин сөп. Күнүс былаана биһиэхэ белок плюс сложные углеводы, уонна плюс клетчатка. Клетчатка диэн биһиэхэ оҕуруот аһа буолар. Сайыммыт кэллэ, ол иһин оҕуруот аспыт биһиэхэ бэйэбитигэр баар буолар, сотору сложные углеводы диэн тугун быһаардыбыт. Биһиэхэ ити гречка, макарон из твердых сортов, уонна белок диэн дьэ биһиэхэ тугуй? Белок диэн тугуй, Михаил? Это эппитин болу ди. Аха, наһаа Белок диэн буолар биһи өбүгэлэрбит аһаан аһдьыбыт астара. Эт ас, балык ас, үрүҥ ас диэн курдук да. Ол оннугу сиэтэхпитинэ биһи эппит симмит өссө күүһүрэн иһэр диэн курдук. Ариадна экзамен туттардар гудана. Тугуй ол Михаил? Куттала кытары. Холобур булан эбиэппит манык буолан хэп. Куурусса, оны гречка, оны холобур салат диэн курдук да. Ол эбэтэр булаана этинэн тефтель, макароны из твердых сортов, уонна оҕурсу диэн курдук. Примерно өйдөөтүгүт дии? Оннук оннук обедтээччим От эти суорат, эти кисломолочнай диэн эмиэ хорохтор олох иэбэппит индиэн этэллэр дии. Бу ППГ төһө туохтааҕый? Аха, үчүгэй вопрос. Хорохторго булаана туох диэн бар? Лактоза диэн. Холобур, хорох дьон бэйэтэ булаана үрүҥ аһы принимайдаабыт дьоннорго бар. Холобур, Биһи үрүҥ аһы таларбытар маҕаһыҥҥа процент жирности көрүөхтаахпыт. 0,5-1,5% буолуохтаах. Онон хорох дьоннор били ырабыт диэн баран дэлби йогурт иһэ дьылар күнү быһа. Аны йогуртпут эмиэ сахардаах буолуон сөп, добавкалардаах буолуон сөп. Онон сөптөөх истэн була биһиэхэ туох диэн төһөннөн боростой хоччунан үчүй диэн. Аны хорохтор этэллэр дьэ, туус эмиэ калория бэр диэн этэллэр. Ону тууһа суох аһыы манна хоруйбуттар өссө. Бүгүн сарсыарда тууһа суох геркулес хааһы буһарынным, онно натуральный отруби уонна чайная ложка мүөт эптим диэн манна биир астыммыт ирэйдээх үчүбаатык ыыппыт. Хо, билигин булааны наһаа элбэх информация бар, һэ? Аны була биһиэхэ сөптөөх истэн күннээҕи били наар аһыыр маннык туох буолан образ жизни буолан надо. Холобур, ылан ол туспутун ыллыбыт, хаахырбытын ыллыбыт, уонна хотору ылан баран сырыктыны уохтаахпыт. Биһи биһиэхэ комфортнай буолуохтаах. Олохпут тухары олорор аспыт буолуохтаах. Ол иһин төһөннөн эйиэхэ комфортнай бэйэн организммытын чувствуйдурга үөрэнүөхтээхпит. Дьараар ядныттан биһи бириэмэ толох бүтээри гынна. Ол иһин били икки син хартын тартыа барыахха. Аха, чэ иккис хартыынабытыгар барыахха. Онно улаана биһиэхэ клиеннарбыт результаттара баалар һэ. Пока көрө олордоххутуна мин эһиэхэ икки бүтэһик приеммутун кэпсиэҕим. Иккис перекуспут буолааны биһиэхэ белок и овощи буолуохтаах. Ол, ол эбэтэр сымыыт, творог, кефир буолуон сөп. Уонна киэһээҥҥи аһылыкпыт биһиэхэ эмиэ белок и овощи диэнтэн турар. То есть углеводпутун уже хоох гынабыт. Холобур булааны эттээх оҕурсуу да, эбэтэр була балык ас эмиэ оҕуруот аһын кытары диэбит курдук. Ону холобур ити результаттары көрөргүтүгэр эһиги булааны биһи сылбыт диэн туох холобур биһи дьону сөпкө аһыырга үөрэтэбит. Ол кэннэ ол дьоннорбут була дьиэ иһинээҕи дьоннорун барыларын сөпкө аһыырга үөрэтэллэр. Цепочка курдук барар. Холобур, киһи уларыйан, олоҕо уларыйан баҕарар буоллаҕына, киһи иһиттэн хаалыктаах, иһинээҕи тургуттан. Ону холобур дьон ыйааһыннарын бараҕан наһаа үчүгэй, холобур, олохторун тосту уларытан кэбиһэллэр диэбит курдук. Доннук быһылаатынан чахчы дааны бу хааскалары көрдөххө олохтору тостуларыйбыт кэрэ куолар бу көрөн олороллор. Оттон чахчы дааны кырдьык бу эн өскөтүн бу хайыны көрсө ырыахха наада диэн дьэ үгүс кэрэ куо билин долгуйаллар ди. Маныаха оттон хайыммыт тута кэллэ. Эрээриттэн бу сөпкө ырыы 70 бырыһана бу түмүк 70 бырыһана аһылыктан тутулуктаах. Оннук э. Де? Аха, уонна 30 бырыһана дьарыктан да чоҕуна. 30 бырыһына дьарыктан. Отарьядныттан ырабыт тиийити ыһыстар дьоннор хассыр да эрдэ хэрээккэ оҥороллор уонна хаһан өссө хэрээккэ оҥоруохтаахтар. Хэрээккэни Биһи улаанах хаакыста дьарыктаныхпын хөбүйде. Күҥҥэ күҥҥэ булай неделяҕа үстэ дьарыктанар уже хөп болар холобур. Күн өрүөрүү мышцабыт була восстанавливайся гынахтаах. Холобур понедельник, среда, пятница или вторник, четверг, суббота. Бирди час эбэтэр төрт да мүнүүтэ хөп болар. Онно буллаҕына өссө улахан туох биһиэхэ ыраас уу. Хорон дьонтон ыраас уу испэттэр. Күнү быһа чай аны кофе иһэн тахалата. Ол эмиэ куһаҕан. Ариадна эйиэхэ биһиги махтанабыт. Дарьяна олох сүрдээх элбэх сүбэни кылгас кэмиһигэ биһиэхэ тиэртэ. Ариадна эйиэхэ махтал. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Сүбэлэргин истэмэн доширакпын иһин тохтотор буоллаам беччоҕуна. Олох эн хаамай проблемалаах олорон быһылаах тухадатор иккиэн эрэ кэпсэттигит уонна отто экзамен курдук туттардыҥ онтон менюбун бардын хотон кэбис Ариадна бүгүн хастарда күндү көрөөччүлэрбит истээччилэр билин биһиги кылгас реклама Аны неделяҕа ыпырган буолан тахарбыт Да, да, Испиискэ курдук буолан кэлэрим да. Эрдэһиттэр үлэбитин салгыы ыытабыт, бүтэһик түһүмэхпит хаалла, манан наһаа үчүгэй күллээх илдьиттэр кэлэллэр. Миша мантан ырдаххына туун хаалай, өссө эбинэриҥ буоллар үчүгэй буолуо этэ диэбиттэр. Оннук баа буолла, дьолу мин олох Ити ырар хүбэлэр өттүн эһиэхэ биһиги бу истээччилэр биир көрөөччүлэр бит үгүс түкүрүйэллэр ол иһин бу маннык сөпкө аһааһын туһунан биһиги бүгүн хастыты кэпсэтибит. Өтө бу ырар диэн буолбатах сөпкө аһыахха наада диэн ити. Өссө маннык баар. Үтүө хасырда бүгүн ас туһунан кэпсээччилэр бүддьэ кэпсээннээх дьоно биттэр диэн күлбүттэр. Оннооҕор гея саҥатыттан матта диди дэлби күлбүттэр. Чахчы холобун ити курдук сүрдээх сэргэх биһигини кытары ыалдьыттар бу холбонуттарыттан биһиги үөрэбит. Ол курдуктан дьэ Бу маннык уолу барытын биһиэхэ тэлэн биэрээччибит Жанна буолла быһалаах, халамаат астаан. Онон бүгүн өттөн дьэ хас биирдии саха ыала бүгүн астар дьэ саламаат астаммыт буолуохтаах. Бу сүбэлэр истэннэр өссө биир санатыахпытын баҕарабыт. 200 грамм арыылабыт, ону барытын уулларабыт, тэптэрэбит уонна үс остолобуой ньуоска бурдук кутабыт, буккуйабыт. Уон өттөн бэйэбит сөбүлүүрбүтүнэн тууһуубут. Уон олох табиэр дылы оргутабы платье олох мөлтөх уокка. Биирдэ тастаан аалаар эрэ Миша. Дьоло хатаннары Хадары духуота хадара. шөйдүк наха билбиккин быһалаах. Ото шөйбаты биллим быһалаах кынан баран олох биле Хаамай долгуйабына. кыра уокка турарах хаахтатан каһаяата иччэ кутан баран Мен оны хааттахпана дукам. Аха, ол хин кыра уокка турарахтааххыт сеп. Аха, Миша наха тупсубуккуун билигин дем комплимент баалан араан дida. Аха, дөшүө сеп. Сеп, билигин була халгы бүгүн биһиге өссө биирдэ ханатабыт күндү доҕоттор Николай Иванович Харитонов чуор бүгүн төрөөбүт күнэ диэппит ону кини айбыт бу ырыатыттан кини тылларыгар ырыатыттан биһиги ырыаны истиэхпит уонна биир дойдулааҕа Тахмина диэн эдэр ырыаһыты эһигиттэн бу үрдэл национальнай проекттан эһиги көрөн билэҕит кинини билигин биһиги аһаҕас эпииргэ таһаарабыт. Оннук аха. Огудук Тахмина төбөлен хотор кеменен камератын холбуоҕа. Оннук этэһэбит. Аха, билигин холбоннубут. Ол курдук биһиги кытары бүгүн хастарда, бу хастардан көстөр Тахмина Степанова үтүө хастарданнан. Үтүө хастарда. Үтүө хастарданан. Аха, Тахмина олох канан фотосессия хажыр курдук көстөр аламын. Ашы шүгейин деп. Самоизоляция олороммун олох бу же хасыртан туран платье кеттимин. Наһаа шөй киһи көрөн үөрэр. Себата Тахмина бэйэҥ тускунан кылгастык билиһиннэр эрэ хантан төрүттээххини, кимҥини, биһи дьоммут инник билэллэр. Ким оҕотой диэннэр билиэхтэрин баҕараллара буолуо. Отон мин бэйэм Ньурбаттан төрүттээхпин, күөх Ньурбаттан туох диэхпин хэбиэттэн ону куоракка олоробун, самоизоляцияҕа олоробун. Уоннаттан бу бүгүн наһаа үчүгэй биһиги дойдубутугар үөрүүлээх күн буолар. Биллэр автор Николай Чуор төрөөбүт күнэ. Ипи дойдулааҕа буолбун, онон наһаа киэн туттабын. Дьаттан тахминоттан биир дойдулааҕа буоларын да быһыытынан, уоннаттан бу ыллыыр эйгэҕэ баар киһи буоларын быһыытынан, айар куттаах киһи буоларын быһыытынан бу Николай Чуор ыларыттан хоһоонноруттан эмиэ ыралардаан буолу. Бар бөҕө дии. Ото бүгүн хастада дьэ истээччилэр битигэр ханнык ырыаны бэлэхтиигини? Оттон хас биирдии Ньурбабын дэнэр киһи билэр ырыата буолар Ньурба вальсын ыллаан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Дьээрэ. Владимир Литвинов матыыба буолар уонна Николай Чор тыллара баһаалыста Ньурба вальс. Аралыя кииресаан, арайсаря умайда, ыччат көрүдэ кыырята, ырах сиригэ дуорайа, үчүгэй күөх сайын, дойдум үөттэх салгына, хатыҥнарын суугуна, хотун бүгүн долгуна, дьоро киэҥэ үөрүүтэ, дьол кустугун оонньотто, дьикти үрэм дорҕооно, ырах сиргэ туорайда, үчүгэй күөх сайын, дойдум үөттэх салгына, хатыҥнарын суугуна, хотун бүгүн долгуна. Одun büyülüm dolguna, Үчүгэй күөх сайын, дойдум үөттэ салгына, хатыҥнарын суугуна, хотун бүлүм долгуна. Үчүгэй күөх сайын, дойдум үөттэ салгына, хатыҥнарын суугуна, хотун бүлүм долгуна. Наһаа үчүгэй дии. курдук. Хата лоо дьиэҕэр микрофон иһин барыта бэлэм баар эбит. Ото олох аха дьиэ кэргэнинэн бу эйгэҕэ баар буоламмыт олох адьаххай. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй эбит. Сөп ити курдук оттон өссө биирдэһэн атабыт бүгүн Николай Чуор төрөөбүт күнэ кини бу хуруйбут ырыатыттан биһиэхэ тахмина наһаа үчүгдүк бу хассыардаллаан хайыҥҥы хассыарданы өссө би маннык бигэргэттэ урукку кэмҥэ да хадары төннөн ылбыт курдук буолбут онон тахмина ийэхэ махтанабыт өрүү даҕаны маннык ыллыы туойа аһарыт дойдугун ааттата аһарыт Оннук. Махтал. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри Тахмина. Өтүк биһин кытары Тахмина Степанова бүгүҥҥү хассыардабытын киэргэттэ, ыллаан туойан ааста, Тахмина аҕасытыгар махтанабыт, уонуттан дьэ чахчы даҕаныттан саамай үчүгэй те Ньурба Васта хадара били киһини хадара уоскутар баҕайы, билиманнык били пандемия буотаҕабыт ола турабын биһин Вальс хатыырын да вальсы. Хайа хатаан буя? Хаами олох хатыырым Вальсы оҥоро сылдьан төрөөбүтүм. Сөп биһиэхэ манна сэлдьит баар бүгүн дьүөгэм Надежда Гаврильевна Савина 65 сааһын туолбутунан истэнник эҕэрдэлиибин этэҥҥэ буолууну дьүөгэҥ Варвара Михайловна Амиомова ыытар. Үтүө астарынан саламаакка төһө уу кутабыт диэбиттэр. Саламаакка буолан манна 200 миллилитрдаах стакан бар дии. Ол оннук стаканы балтараанан баллаччы барытын кутуман диэбиледи баарын Жанна. Маннык аа жу манна кута-кутаҕат буккуйа-буккуйаат ол балтара ыстакааны кутуохтаахпыт. Аха, Жанна да, Ариадна да таатта талааннара буо диэн бара маннык кыргыттарыгар туох смайлигин ыппыттар үчүгэй диэн. Наһаа үчүгэй диттэ. Өссө эҕэрдэни кытта Лидия Илбэҥэтэ манна илдьи тыыппыт төрөөбүт дойдум Лөкөчөөнүм дьонугар самаан сайын салаллан кэлбитинэн истиҥ эҕэрдэ диэн. Аха, күндү сехай подругабын Савина Надежда Гавриловнаны 65 сааскын туолар күҥүнэн ититикстиник эҕэрдэлиибин. Киһини билиэхпиттэн алтыһан дьоһун сааспытыгар тиийэн куруук наһаа үчүгэй дии сылдьаргын наһаа да үчүгэй доруобуйаны дьолу баҕарабын куруук оҕолорун сиэннэрин ситиһиилэринэн эҥэрдэн диэн бу бүгүн астырда Надежда Гаврильевнаҕа 65 саһаннаҕа дилээн туран ыыталлар. Дорооболоруҥ халамаат рецебын куоттаран кээстин баһаалыста ыксаабакка тиэххит туо диэбиттэр. Дьара халамааппыт рецебин биһи билигин эттиҥ да өссө. Этэн аха. Атамай нэһилиэгиттэн үлэ бэтэрээнэ Инна Ивановна Горнай улууһуттан илдьи тыыппыт эбит. Саар көстүкүн таҥара күнэ ханаабыппыт хотуһааллан истин толкуйдаабыппыт барта туоллун диэн ыытар. Дорооболорун күндү балтыбытын Елизавета Анемподистовнаны Нам улууһун Хамаҕатта бөһүөлэгин олохтооҕун аанньалын күнүнэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит, баҕарабыт дьолу-хоргуну, үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри, сир үрдүгэр баар бары кэрэни диэн бүгүн астардаах этилэрин тиэрдэллэр. Олох бэттээхэй диэбиттэр, хэрээккэбитин төһөбүлээбиттэр, ырыабытын да истэн сэҥээрбиттэр. Манна олох элбэх баайы дьикэлэрди. Олоххут тухары маннык таххаргып буолар диэн манна хоруйан ыыппыттар. Мэхэ Хаҥалас быраматыттан итии истиҥ эҕэрдэ радионы истээччилэргэ бырааппытын, сиэмитин Сергейи төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит, дьоллоох, доруобай буол, айыларын арчылыыр аҥаччылыыр ыттыннар диэн эҕэрдиниктары эбээҥ, эһээҥ уонна барай махтарын ыыталлар. Ити наһаа үчүгэй питание кэпсиир дии. Инстаграмы хантан булабытый диэбиттэр. Ариадна Винокурова диэн маннык инстаграмнаах. Ариана буолбата Ариад. Ариадна Винокурова диэн хурдахатына эһитинни булуоххут онуттан Бу оттон Инстаграм системигэр хурдахха билигин аныгы үйэҕэ онно барытыгар Миша бэйэҥ Инстаграмҥын төһө үлэлэтэҕин Инстаграм туһунан кэпсэтэр буоллахха. Дьон Инстаграмынан инник рецепттары, ити туһалаах хэрээккэлэри им барытын ыыталлар. Дьоттон Инстаграмҥар тугу таһаараҕыный? Оо, мен оннук Валерий Готовцев ин куду тэһэрээккэлэрбин хомойох хен Отор кэминэн оннук буоларым буола. Оннук таһаҕалаатахпын көҥүлэ да. Колмарга үлэлиир шахтер оҕобутун, чыычаахпытын, убайбытын, бырааппытын Егоров Виктор Викторовиһы төрөөбүт үөрүүлээх күҥүнэн ититистинник эҕэрдэлиибит диэн Бүлүүттэн убайыҥ, Тылгыныттан ийэҥ, аҕаҥ, быраатыҥ, балтыларыҥ ыталлар. Уну бу манна үчүгэй хааскалаабыта көр, бу Нерюнгрига Колмар диэн тэрилтэҕэ үлэлиир. Саха эрбэрдэ. Тыы. Аха, олох бу. Таҥаһын бартын кэтэн турар эбит. Бу кыра эбитэ дуу, бу кини быраата эбитэ дуу. Дьон дьиэлэрин көрүҥэ хайдах курдук оҥостоллорой? Биле этэргэр лоло Диснейлендтен аатта хуох курдук ти. Аа, оннук эбит. Биһиэхэ истээччилэрбит эрийэн кэлэн кыттыһаллар. Алло, үтүө хастарданнар. Алло, дорооболоруҥ бу хамаан хайын кэлбитинэн Геяны уонна Михаилы итиитигин сине эҕэрдэлиибит. Махтал. Эрийбэтээҥ ыраатта дии. Дьиикимдэ титтерийэбин уонна дьиикимдэ олохтооҕун Хухарыынам Николай Николаев биэһэн биэс сааһын туолбутунан итиитигин сине эҕэрдэлиибин уонна дьүөгэлэрбин Ачаны, Людмиланы, Галинаны барыларын бу хамаан хайын кэлбитинэн эҕэрдэлиибин. Аха. Наһаа үчүгэй. Ити курдук дьикимдэтиттэн биһиги эрэллээх истээччибит. Эрийэн кэллэ, то бириэмэбит түмүктэнэр олох бу тиийэн кэлбит Тимиша. Онно ыган тиийэн кэллэ. Нам улууһун Арбын нэһилиэгэ Чэчир түөбэ олохтоохторугар эҕэрдэ диэн ыыталлар уонна эһиги ыытаргытын наһаа сөбүлүүбүн эрдэһиттэр диэн. Бэҕэһээҥҥи күрэх түмүгүн туоһу суругун хаһан ыыталлара буолуо диэбиттэр тоһотору кэминэн күүтээриҥ ыытыахтара. Дьэ күнү доҕоттортон эпиирбит түмүктэнэрэ бу тиийэн кэллэ. Эһигинниин бу Биһиэхэ эрийэн кэллилэр. Алло, үтүө Аха, олох түргэнник. Бириэмэ тула бүттэ. Алло. Хаамай наадалааҕын этэ оҕус олох. Сэрэ? А? Истэбит? Истэбит. Бу Люба күнүнэн минэҕэ дьайахпын баҕарабын Николай Чуор күнүнэн. Ситэ саан туолла Николай Чуор. Валя Валя диэммэ. Капитула каста. Аха, Валя иэхэ эмиэ истиҥ эҕэрдэ буоллун. Кэлбиккэр махтал. Людмила Васильевна биэһин сааскын туолбуккунан эҕэрдэлиибит бары үчүгэй кэрэни баҕарабыт диэн суруйаллар уонна Үөһээ Дьааҥы оройуонун Боруулаах орто оскуолатын 2000 сыл выпускниктарын эмиэ эҕэрдэлиибит диэн төрөппүттэри бүгүн астарда Бүгүн киэһэ онлайн концертка ким кэлэр Миша? Бүгүн киэһэ онлайн концертка Саха эстрадатын биир саамай маанылаах куолаһа Санита Айкаран ыалдьыттыаҕа. Онон аҕыс час 4-5 мүнүүтэҕэ Саха телевидение кытары бииргэ булаарыҥ. НВК Саха диэн YouTube ханаалга булаарыҥ уонна НВК Саха Инстаграм буолаллар директор. Сөпчө. Наһаа үчүгэйдэрэ бара. Ханнык тааны мөлтөх ырыһыттан уох буллаҕа диэн ырыһыт буолан бара. Онон дьэ күндү доҕоттор биһиги кытта өрүү бииргэ буолан үчүгэй настроениены куруук үөрэ-көтө истиҥ мичээргитин бар дьоҥҥо бэлэхтии сылдьыҥ. Оннук чугас дьоҥҥутун кууһуҥ, сыллааҥ уонна сарсын эһини кытары бииргэ буолуохтара Амор уонна Айина Татаринова. Этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри.